He tausiga ma le faamaoni aʻu i ou lima, ina ua le tau lau faamoemoega o matua. Faaolaola i talau tama, taimi uma lava na o tāua. Fai ma faamalumaluga a o tuputupu ae i tua. Sau. Ma e tausia ma le faamaoni aʻu i ou lima, ina ua le tau lau faamoemoega o matua. Faaolaola i talau tama, taimi uma lava na o tāua. Fai ma faamalumaluga o tuputupu ae i tua. Nena ea, o lou tina oe, e leai se isi e alofa moni mai ua na o oe. E sili lou loto ma le matau, lou tuai o ai e au. Nena ea e le tea oe i ou manatu. Faafetai mo le alofa na e tuu i lou fatu. E uma o tuaoi ona e sii taua atu i ai. Pe o le fale lava o so o se tagata o te tangi mai ai. Folafola lou saua i matai, leai se tagata e te fo'i mai ai. Nena ea talofa ua e le toe fo'i mai. No. E uma o tuaoi ona e sii taua atu i ai. Pe o le fale lava o so o se tagata o te tangi mai ai. Folafola lou saua i matai, leai se tagata e te fo'i mai ai. Nena ea talofa ua e le toe fo'i mai. Nena ea, o lou tina oe, e leai se isi e alofa moni mai ua na o oe. E sili lou loto ma le matau, lou tuai o ai e au. Nena ea e le tea oe i ou manatu. Faafetai mo le alofa na e tuu i lou fatu. E leai se isi i le nuu nei e nofo i lau tama. Tafefe pe a matua talofa i sona faatautaga. Pei o mea i salavala, pei e faapito o lona faiga. Tusa pe le fiafia uma mai o le aiga. Fai fusuaga i luma o le pa o te manaia. Alu. E leai se isi o le nuu nei e nofo i lau tama. Tafefe pe a matua talofa i sona faatautala. Pei o mea i salavala, pei e faapito o lona faiga. Tusa pe le fiafia uma mai o le aiga. Fai fusuaga i luma o le pa o te manaia. Nena ea, o lou tina oe, e leai se isi e alofa moni mai ua na o oe. E sili lou loto ma le matau, lou tuai o ai e au. Nena ea e le tea oe i ou manatu. Faafetai mo le alofa na e tuu i lou fatu. Aua, fika nena. I got. a foi taimi o le fasi, ua fasimoʻi lava au e nena. Kuli taamilo ma palalasi, mau mai uga o auaega. Faapea ua ou magalo, ae auako o au le amo. Leai ou te le i tau faalili atu se nana faapea au ngai te taalo. Ia ia atu ai ia mama, ala e sau a le tuʻi faalava. A o kuʻi e pei e silou, ae pei e sau ai tua ma le paoa. Oi leai la e le aoga, ia faamoemoe foi ia ai laoa. Tin sulu, luga koe tin eli saosaoa. Sega faliʻi anko kaliku ai o se kilo waso o ka masese o ke ka masasa o fai mea palenge le fosia i le maso. Talo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Talo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Anko o amukua kumu o le fiafia o laulue o ka ua le makaali o au fika ua fai a siga maka o kia ma lau maka tio a foʻi mama sintifia fai mai e o aku galue faapega ale makuai sino makuai lue i luga ia kio foi ga telefogi a le lua i fua a le safo o la vita pe ia na la fosi he fa mai o skali ma faa e vakafika fa mai o saulue fasau e vale musika faami goigoi i foloa kalima aue peia e kele ika lue mai oi atiti ke ka mai se pese tuka mai se pese le kelekele gese a se i milomilo aku le au e fefesole ka o ia se e ka e ele. Lalo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Lalo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Siva mai ma pese ma siva i le pese lia. Siva siva mai ia. Lue mai ma pese ma siva i le pese lia. Lue lue mai ia. Siva like your uncle, mai se fangua uncle, fai mai uncle, who is your uncle? On lava oe a, on lava uncle, I'm your foʻi faa jungle ah. Uncle, you're a fai mamaso, you always do fe au o le vaiaso. That's why I really really like you uncle. Ua ngao singa afe aku a ia tono. O uncle lava i ele fosi le maso le se masalo salo mea aka masa sa o lue asa o le tano le se mana o na o api a mapango pango me aka manga. Talo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Talo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Talo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Talo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma lue le falogo aku ga ke mago aua le fosi le maso. Talo o limaga i luga o le ea e kake lue faapea. Lue luma lue tua lue luma. Ua iu le po ua uma le siva. I le pese mulimuli a o e fusi mau i taa. Musumusu mai i lo'u taliga. Fesili mai pe ua fai o so'u aiga. E leai. Tuvalu. Sa faita ele seua tale lava e pasi ugutua. Ua avea loloto i se tasi nofo i tai le maasiasi. Alu ia o le pele ua e fasili se tasi. E sa afi lagona le alofa e tutupu pei o ni vavega. E faigofie lona faaopuina, faigata lona olaina. E vaivai ai lagona, a o le tatalo e faamalosiga. Le mautau tinoga i le oo talanoaga i aso faisoo se lumanai mo i taua. Umi le ola pe faatasia. Ua e iloa lou alofa ia oe ma lou ata lea mate momoe tatafaoga e le galo e manatua ai oe. E sa afi lagona le alofa e tutupu pei o ni vavega. E faigofie lona faaopuina, faigata lona olaina. E vaivai ai lagona, a o le tatalo e faamalosiga. Sa te momo ae faasilitofo nei malo ae toe magoto. Tafia pale le alaga le tautai ni ou leaga e faamagalo mai. Faifai malu ou faiva o te taseu ai tu lilia fetogia i faasoitua oi ni leaga o te tau aveina. Le sa afi lagona. Samoa. 1593 Amo. La. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Alo i o faiva ia manuia, Aua e te loto vaivai pe a o mai faigata, Lua te faatasi ma le Atua i so o se ala e te uia. Noʻu atalii ia e faalogo mai I lau nei upu o le a fai. Ia e nofo sauni, aua e te solomuli I lau faaiuga ua fai. O le lalolagi nei e tumu i mea masei, E tele faaosoosoga e vaivai ai o lagona. Ia e loto tele, aua e te fefe, Alu ma le fiafia, lou atalii e manuia. Alo i o faiva ia manuia, Aua e te loto vaivai pe a o mai faigata, Lua te faatasi ma le Atua i so o se ala e te uia. Lou afafine se i e faalogo mai I le ma upu o le a fai. Ne i e manatu mama i loi mata o lou tina, A o e folau i le vasa loaloa. E faigata o oe e malu ai i le aiga nei. Lou afafine se i alofa fai lelei. Taai ese lau fala, tuu ese le aluga, Faamalosi mai seia oo i le taunuuga. Alo i o faiva ia manuia, Aua e te loto vaivai pe a o mai faigata, Lua te faatasi ma le Atua i so o se ala e te uia. O mamaga, lou uso, alo ia i ou faiva, ia uluulu ma ka folau lou faamoemoe aua le kaua. Ia kolou loko ia maga kua loo kuʻi le muli papaga a makua ngai aiga aemaise alalafaga. Mofakakalo kapuaʻi faaloloa le ala aua lou savaliga neʻi kuia lou vaese maa. Lou uso faalogo lelei i le augani a mama papa fautuaga e fai mo oe kua ai magu le faigamalaga. Faalogo lelei ma e magakua alu ma amo ngai ka makua aua e ke fefe loko kele o oe le lupe le afalele. Kikeʻe le fili kikeʻe le pia kago e sapo le manuia. Ko aga le loku ko aga kakalo aua nei galo lau Tusi Paia. Oi se Sotefe aua ke kagi ke makaulaʻi le kua le lagi. Faamalosi o oe le koa kau le kaua mo Samoa. Ia ua kele ngā fautuaga ke o lou loko ma lou agaga ae sau ia ka faakofa ia kui o mai o ka vā. Alo i o faiva ia manuia, Aua e te loto vaivai pe a o mai faigata, Lua te. tagata Muamua o tuia le fatu A o loimata Maligi le matu i le fia mapu o au o Te le iloaina pe faapefea Ona galo le masaniga Lo'u au e E leai se isi mea o totoe Talu lo'u alofa Faavalea ia oe Pagalia ole ai Sou lafitaga Maua ula futifutiga Le alofa ma le mafutaga Ua ou lagona leai se Faamoemoe Talu lau alofa Faavalea ia oe Le mafaufau fiu fagalo oe Tagitui le fatu Fia mafuta pea ia so tatoe Ta te uulima pea se ia oo i le iuga. Lo'u au e E leai se isi mea o totoe Talu lo'u alofa Faavalea ia oe Pagalia ole ai Sou lafitaga Maua ula futifutiga Le alofa ma le mafutaga Ua ou lagona leai se Faamoemoe Talu lau alofa Faavalea ia oe Ona afea ea E galo ai oe Talu lau alofa Faavalea ia oe 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tangipa, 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 DJ. Tangipa. JR, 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 Come down and see what Samoa, watch him sway about. And it's the party with Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Oh, malue lue mai siva, haʻatau pati mai na pisa kolo tino lofa nuʻu i ila ula pala lue mai tau iva. Oh, malue lue mai siva, haʻatau pati mai na pisa kolo tino lofa nuʻu i ila. dance, baby, take it down, baby, baby, take it down. Come on down, swing about, see me now, and this is how. Siva Maya, Tene Maya, Siva Siva Maya, Siva Samo Maya. Baby, keep moving that thing, baby, keep moving that thing. I wanna take you to the boom boom room, so bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back, bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back. Right, she's a pro. That's right, I'm a pro. Take it to the, take it to the house. Come on down, swing Le ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei afiafi toe 13 minute ona talo lea o le itula e 7. Ia ma le tatou musika pei ona faaevaeva ai ia le manava o galuega. Ia mai le ono, ia se i paia mai foi lenei afiafi. Taua lava foi le i ai o sina taimi e faafiafia oe nei e tatou musika, ia ua alu le aso e pisi i au feau ma au galuega. Ia alu foi le aso o faapena ona e kuka, a, pe a faapea gasa e kuka. Ia alu foi le aso o fai lau saveuveuga, saveu i luga, saveu i lalo. Ia alu foi le aso o, o e fai ori, ka fio la e. A, ai foi ua uma ia le aso o fai si gau ori. Ia, i luga o le Facebook. E ui lea, viiga lava ma le faafetai e faafoi i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Fai ona teitei mai lo outou soifua manuia. Ia, le gata foi o le matou ola e faaauau ai pea feau ma galuega ia pei ona masani ai. O le tautua le Radio Samoa 15 93 amo lenei afiafi. Tatou musika ua le manava o galuega. Ia, ma i latou ua faapena ona faasauni atu mo le sifi po. Ia, le gata foi lea o i latou ua faapena ia ona feagai ma malologa ina ua tuutaula le tele o feau ma galuega ia sa feagai i lenei aso. Lulu o gatotonu o lenei vaiaso amuia pe a faapea o le aso e maua ai lau lau penifiki, a, faapea foi o nei e maua ai lau penisione, ia faapea foi o nei e maua ai lau totogi, you are lucky people. Ioe. Ia, ma ua maseu. Ia, e matuaʻi oki faasoloatoa le mea. Ah. Ia, faafetai foi si ou uso ia Seumanu mo le tauaiga o tatou faasalalauga. Ia, pei ona i ai le itula e 12 ana lei la se i paia mai lenei vaega la. Fefila tatou evaeva atu nei taimi se ese taimi o le po aga nei. A tatou a vau atu ua tatou manava i le fa le vaveau ia leai foi se mea e leaga ai. Ah. Faatalofa atu ia John Too Perez, malo le soifua manuia. Le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi. Le gata foi le faatalofa atu si ou uso ia Nepo Taua, soifua manuia Nepo. Faafetai le eva mai le tatou polokalame. Devinci Leonard, malo le soifua manuia. Le Aupepe Ioane Tinoga, faatalofa atu toeaina. Ia, malo leva, malo foi le tauatai feau ma galuega. Pei ona i ai tatou lenei afiafi, 10 minute ta le 7, ta le 7 tala mai Samoa i lona toe faasalalauina. Faatalofa atu ia Keti Nevili, ia mai Sydney, Ausetalia, soifua manuia Keti. A mai feau ma galuega lenei aso. Ia, malo le faamalosi, malo foi le tauatai feau ma galuega pei ona i ai lenei aso lolo. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati ua tatonu le itula e 7. Faatalofa atu ia Lave Nanai, malo Lave, faafetai le faatasi mai. Saini Tula Epa, soifua manuia, faafetai leva mai lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ma le tatou musika seu fifiloi aua le manava galuega, le gata foi lea. Ia, o i latou pei ona faafofoga mai i lenei foi afiafi. A mautinoa ae e te le i tusitusi mai pe e te le i komeni mai le tatou polokalame, mautinoa e sao le live lena e te matamata maimoa i ai. Ah, ia, o le tautua lenei a le Radio Samoa 1593 a mo. Ia, a faapea la e ese le polokalame na e te maimoa i ai, ia, ese le mea na e te komeni i ai. Masalo e i ai se faaletonu o lou mafaufau. Ioe, ia e tilotilo sao i le tagata lena e te komeni i ai, ia ona ave sao lea i ai ia ma le alaleo lena e te e matamata i ai. A, ia ona ave lea i ai o lau komeni, ae le o le matamata i o, ia ae faaali mai lou le mafaufau tele ia Anitelea Smith. Ioe, faaaoga lelei lou faiai, a faapea e le i aoaia lelei oe e lou tama ma lou tina, ia aua e te toe komeni faapena pe a iloa e sese ia le live lena e te matamata i ai. Taumafai e faatu lelei le mafaufau le mea e tu ai le mafaufau, ia ma taumafai e faaaoga upu a matua pei ona aoaia ai oe. A Antelea, tama lelei, ia ma toaga i le lotu ma toaga e soso i autafa o le tama ma lou tina, ina ia avatu ni tala lelei, ia ma aoaoina lelei lou mafaufau e aua ai e te toe faavalevalea. Ia, o le tatou polokalame lena, mautinoa ia sao le live lena e te komeni i ai. Ia, ma se soia ia le vevesi. E leai se mea tou te vevesi ai fua o la ua tu le Malo. Ia, a faapea o la ua tu le Malo, o le mea sili ma taua, tatou o e lagolago le faigamalo ua i ai nei. Ia, o le a lava le vevesi i fea ma fea, ia e uma ane, ia ua e alu lava oe ia e totogi au pili ma e alu e te, a, e te faigaluega e tausi ai lou toalua ma lau fanau, ia ma le tou aiga atoa. E le omai le faigamalo e totogi lau aikalafu, e le omai le faigamalo e totogi i lau mokesi, e le omai foi le faigamalo e avatu sau $10, ae na o tatou ua fia ma fia tatou tupe ua o i ai. A, e tatau la ona faapaleni lelei vaega lena, ia ma tulaga pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. A faapea la na e te matamata i se isi live ae se mai i lau komeni, a, ua ou fautuaina oe ina ia vaai lelei ou fofoga pe vaai lelei ou mata i le live lena e te matamata i vao ia ai ia le faaali mai o lou faavalevalea i luga o le tatou polokalame. Na o nai fautuaga lena mo outou ia e tusitusi mai i le tatou polokalame, a, ina ia a, tautuana lau gagana. A faapea o le gagana lena na e soifua mai ai ma oe i lou aiga, ia tuu pea i ina i lou aiga, ia ma tuu pea i ou autafa, ae aua e te faaalia mai i e iloa atu ai e matou e te valea tele. Ua tea le fitu tala mai Samoa. 105.3 Samoa. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Ou te toe faatalofa i lo tatou atunuu i lenei aso fou, ua tatou mafuta usi mai a lau faafofoga. E le i nofoa'i le faigamalo fou i le tuanai ai o ni itulā talu ona maea faatauto le Paeaiga fou 18 a le Palemene ma faatauto ai foi le Palemia ma Minisita o le Kapeneta i le tapena ai loa o se fuafuaga tau tupe faanatinati auā totogi o tagata faigaluega a le Malo ma isi galuega o lo o manaomia vave ai ni seleni. E pei ona silafia ua mafua lea tulaga ona e le o i ai se Tala o le Tupe masani faaletausaga ona sa teena le fuafuaga o le Tala o le Tupe a le faigamalo ua maea lo latou taimi. O le uluai feiloaiga a Tusitala ma le au faasalalau i le Aso Lua ananafi lea i Samoa ma le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, na ia faailoa ai o le aso, le Aso Lulu lea i lo tatou atunuu, o le a pasia ai se fuafuaga tau tupe faanatinati po o se emergency budget. Ua uma ona feiloai Faauluuluga uma o Matagaluega uma a le Malo e 52 ma le Malo filifilia ae le i faatautoina i le aso. O i ina na amata ona tapena mai le alafua i le Failautusi Aoao o le Kapeneta, tainane le Matagaluega o Tupe, ia ma le Matagaluega o le Va i Fafo ma latou uma e gafa ma le tapenaga o mea tau tupe. E tau mai le tatou Malo i totonu, ua lipotia mai toe tasi le vaiaso lea totoe, ia ona papau loa lea o le laulau mo totogi o tagata faigaluega. Tatou 25% lea na tapena mai le budget ina ua le pasia le tatou budget. O lo o lava isi itutino i tulaga lava o lo o faasolo ai atinae faaauau ma mea. A o le mea lea e urgent i le taimi lenei, ia o totogi o tagata faigaluega. Ua mafua, ua maua foi e le o mafai ona totogi ovataimi i le taimi lenei. Ma ua uma ona ave le faatonuga i le aso o le Matagaluega o Tupe e tatau ona tatou gaioi loa i le tulaga masani o le tatou faagaoioiga o le tatou Tala i le Tupe, le emergency budget. Tatou te faaaogaina ai le 105 i lalo o le Faavae o le Malo e tapena ai se paketi i totonu o le 30 aso. Ua uma foi ona ave le faatonuga tapena ia lava. E le toe manaomia le mea lea o le uma o le 30 aso ae toe faapea mai foi e toe extend. Leai. A ua ave le tuualalo i le Matagaluega o Tupe ma latou o lo o gafa ma le faasoasoaina o tatou tupe, tapena le tatou 105 po o le Tulafono lea e mafai ai ona pasi i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo i lalo o le fautuaga a le Kapeneta e mafai ai ona faagaoioi le tatou Malo i totonu o le 30 aso. Ma o le faamoemoe o le mataupu lea e pasi i le aso taeao. Pasia aloaia e le tatou Kapeneta taeao le faamoemoe la ua uma ona tofia le Minisita o Tupe, la la ua agai sao ia ma lana Matagaluega e tapena le tatou emergency budget 105 ina ia mafai ona pasia taeao ma faagaoioi ai loa le tulaga o lea e i ai nai atugaluga i nai o tatou tagata e fai o le le lava o totogi a o ovataimi ona o le fuafuaga. Se i maea ia i totonu o le 30 aso, o i ina e tapena ai le tatou paketi e table i le Palemene. O lona uiga e tatau ona fua faataitai e tatau ona oo atu i le vaiaso lona lua po o le vaiaso lona tolu o Oketopa, ua tatou taavili i le tulaga o le process masani, a normal budget procedures i totonu o le Palemene. Ma o le tulaga lea ua matou manatu e faalava se tupe i totonu o le 30 aso ae tapena lelei le budget aloaia. Faaui le process, aua ne i toe i ai se tulaga o le faanatinati ma mea uma, amata le faigamalo i le paketi lelei, paketi atoatoa, tuu le avanoa i le Palemene e faasolo ai i le Komiti, faasolo ma fai lauga a sui usufono fou lo latou avanoa e lauga faataupou, faasolo ai le tatou 2 vaiaso masani. A ia lava pea le tatou emergency budget e tatou te tua i ai mo le taimi lenei. So, lea ua uma ona fai le fuafuaga e pasi taeao tulaga o le faatuatuaga o le tatou emergency budget, ae tapena ai loa i ina ma le tatou main budget e pasi i totonu o le 2 po o le vaiaso lona 3 o Oketopa. E emergency budget lea ua saunoa ai lau Afioga i le Palemia, la outou anavatau lea sa folasia i le atunuu, e lagolagoina lo outou taumafaiga foi i faatosina o le palota, le penisione, le siitaga, o isi faamanuiaga, o le tatou poloketi o le miliona. O lona uiga e taoto uma fuafuaga ia i la outou anavatau seia faatino e le paketi masani. A o le taimi lenei, ona o le tulaga faanatinati i le vave manaomia o le seleni mo isi fuafuaga a le Malo, e le aafia ai le tulaga lea o le aso Faraile. E fua a taeao ma le tapenaga e omai ma le Treasury. Ua logoina matou i le tulaga a o faasolo ia le faiga palota. Sa mataitu uma e le Ofisa o Tupe ia anavatau ma pati taitasi. Sa logoina foi la matou o la foi sa vaavaai i le tulaga gafataulimaina mo le mea e fai i le taimi sao. Timeline and time frame e faatino uma ai tulaga ia. O le mea lea e faamuamua, o le mea lea tatou te i le taimi lenei leaga na o le 25% lea na faaaoga o le tatou paketi lea e le i pasia. A o isi la mea i tua atu o mea uma na tautino i le atunuu, e tapena uma mea na i le uluai Tala o le Tupe lea ua tapena i le taimi lenei. E ta te fuafua faatatau foi. Ae a aumai lava le Treasury i taeao ua amata ai i isi a tatou mea e mafai ona affordable ma faaalu, tatau ona faaalu. E leai se mea o le a taofia ai o lea ua uma ona fofola le atunuu ma faaali ia Samoa o mea e gafatia mo le taimi, fai. A o le taimi lenei, our priority o totogi o tagata faigaluega, ovataimi ma mea uma lea e taupule e tatau ona faamuamua. Le Afioga i le Palemia o le Faigamalo Filifilia ua amata lana nofoaiga, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O tofiga o le Faigamalo fou a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, amata mai lea i le Palemene e oo i le Pulega Faatonu i Minisita o le Kapeneta. Ua molimauina ai le ave o le faataua i le tulaga auai lea o tinā ma tamaitai i upufai o le Malo, e pei ona saofaga uma faipule tamaitai e toatolu o le Vaega Faaupufai ua avea nei ma Faigamalo, i le filifilia ai lea o se tasi o faipule tamaitai ma Sui Fofoga Fetalai, ae filifilia le isi toalua i tofi Minisita o le Kapeneta. O le sui faipule tamaitai o Aana Alofi Numera 4, le Afioga Afamasaga Leone Mati Vaili Masame, o le sui faipule tamaitai lea ua seei nei i le tofiga Sui Fofoga Fetalai, ma ua toalua ai ia te ia sui faipule tamaitai o le Palemene o le atunuu ua tauaveina lea tofiga mamalu. O le uluai faipule tamaitai na filifilia e avea ma Sui Fofoga Fetalai, o le Afioga Leaupepe Taulapapa Faimaala Vaovasa Manaia Filipo ua tuumalo. I tofiga a le Palemia ma le Faigamalo fou, o le tasi o faipule tamaitai, o le sui usufono o le itumalo Safata 1, le Afioga ia Seve Anapu Te'i Fuimaono, ua tauaveina le tofiga Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga. Ma le faipule tamaitai o le itumalo Palauli 1, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, ua toe seei le tofi Minisita o Tupe ma tauaveina foi le tofiga Sui Palemia e amata faamamalu ia Aperila o le tausaga e 2028. O le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, o ia le uluai faipule tamaitai na filifilia e avea ma Minisita o Tupe i le Paeaiga 17 a le Palemene. O Minisita e toalua o le Kapeneta ua filifilia e tauaveina le tofi Sui Palemia i le Paeaiga 18 a le Palemene, e manaomia se Tulafono e aloaia ai. O lea ua faailoa e le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, o le taimi nei e tasi le tofiga Sui Palemia o lo o aiaia faale-Tulafono. O le mafuaaga lea o le tapena ai o se Tulafono ina ia aloaia ai le filifilia o Minisita e toalua, le Afioga Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo ma le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ae o le agaga e sui le Tulafono. O le aso ua matou tapena ai le mea lea o le tailua tausaga ma le afa ina ia usitaia le Tulafono e tasi le tasi le Sui Palemia e filifili i lalo o le Faavae. A ua matou tapena, a o tatou faagasolo i totonu o le isi tausaga, e sui le Tulafono ina ia faamalieina ai la le tulaga lea ou te faamatala atua. And we decided e ui le auala o le Tulafono nei, o lea na filifili ai Toelupe e amata atu nei, lana Sui Palemia seia aulia Aperila 2028. Ia lea lava la i luga i totonu o le Tulafono, a maea, ia na tauave foi lea e Mulipola le vaega mulimuli. A o le tulaga lava ia o le vave na sui o le Tulafono, o le vave foi lana na aumai uma faatasi o Sui Palemia e toalua i luma. Le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O le auvaa o Minisita e toa-15 o le Kapeneta e aofia ai le Palemia o le a galulue i le Pulega Faatonu mo le 5 tausaga o le Paeaiga fou a le Palemene ua amata savalia nei. O le toa-9 i latou o sui na seei i nofoa o latou itumalo i le Paeaiga 17 ua faataape. Ae toavalu o sui filifilia, o le taimi muamua lenei ua avea ai ma faipule mo nofoa o latou itumalo. O le isi o Minisita sa avea muamua ma faipule mo le itumalo o Falealili i se paeaiga ua mavae, le Afioga ia Seve Anapu Te'i Fuimaono. O le toe faailoaina lenei o Matagaluega a le Malo, o le a galulue ai Minisita ua filifilia ma ua maea foi ona faatauto. O le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, o le a i ai le vaaiga o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga, o le Matagaluega o Leoleo, Ofisa o le Loia Sili, Ofisa o le Toefuataiga o Tulafono, Komesina o Sulufaiga ma le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo. O le Minisita Lagolago o le a galulue ma le Palemia, o le Afioga ia Vui Iiga Sione Iiga. O le Afioga ia Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, o le Minisita lea o le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo. O ia foi le Sui Palemia ua amata atu nei seia oo i le faaiuga o Mati o le tausaga e 2028. O le Minisita Lagolago mo lea Matagaluega, o le Afioga ia Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona. O le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, o le Minisita o Tupe ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, ma o lana Minisita Lagolago o le Tofa Asiata Tavui Tafu Salevao. O le Afioga ia Aiono Alec Ekeroma, o le Minisita lea o Aoga ma Aganuu, o lana Minisita Lagolago, o le Afioga ia Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Afioga i le Minisita o Faamasinoga, o le Tofa Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, o lana Minisita Lagolago, o le Afioga ia Sala Paulo Tualapoto. O le Minisita o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi, o le Afioga Gaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto, o lana Minisita Lagolago, o le Afioga ia Leilua Sagato Karene. O le Tofa ia Masinalupe Leatuvao Makesi Pisi, o le Minisita lea o le Ofisa o Tiute, o lana Minisita Lagolago o le Tofa ia Lavea Solomona Paulo. O le Afioga ia Seve Anapu Te'i Fuimaono, o le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, o lana Minisita Lagolago, o le Afioga ia Taufua Edmund Taufua. O le Afioga ia Fuimaono Tito Asafo, o le Minisita lea o Faatoaga ma Faigafaiva, o lana Minisita Lagolago, o le Afioga ia Aiolupotea Misa Tony Aiolupo. I le Matagaluega o Fanua ma Eleele, o le Afioga ia Foisala Lilo Tuu Ioane, o le Minisita Lagolago mo lea Matagaluega o le Afioga ia Tea Tooala Peato. O le Tofa ia Seuamuli le Tuuga Fasitoma, o le Minisita o Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata. O lana Minisita Lagolago o le Tofa ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. O le Afioga ia Moe Faauouo Julius Akui Tafunai, o le Minisita lea o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. O lana Minisita Lagolago, o le Afioga ia Tilafono David Hunter. O le Tofa ia Fata Ryan Schuster, o le Minisita o Tagata Tafafao ma le Matagaluega o Alamanuia Pisinisi ma Leipa. O lana Minisita Lagolago o le Afioga ia Amituanai Malolo Tautofi Roma. O le Minisita o le Soifua Maloloina, o le Tofa Vaa Aoao Salumaloa Lofipo, o lana Minisita Lagolago, o le Tofa ia Ale Vena Ale. I le ma le Minisita o Tupe Maua ma le Ofisa o le Suetusi Sili a le Malo, o le Afioga ia Pauga Teomatavui Talalelei Pauga, e leai se Minisita Lagolago. Tala ia o lenei aso, soifua. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a. Whakarau! Whakarau! Langa! Ia, o lena ua mafai ona toe faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa. Saulia ma fagana atu le tou faautagavaia tipi autagavaia i sona faaopoopoga ia o lenei foi aso lulu po o le ogatotonu o lenei vaiaso pei ona masani ai lana tautua mo le faafofoga mai o le tatou atunuu. E i ai le mea manaia lea sa ou faalogo atu ai nei i le afiafi i le saunoaga i le afioga lea i le Palemia. O le mataupu lea na agiga mai i le vaiaso na se i mavae atu nei i le Matagaluega o le Soifua Maloloina i fomai faapena foi le Matagaluega o Leoleo. Ia, ona o le le maua o ni totogi faatasi ai ma ovataimi. A o le manaia la o lau faalogologo atu, e le i nofoai ai ia le paeaiga fou pei ona ulufale i totonu o le Palemene i le taimi lenei. Ma o taeao o le a talanoaina ai le vaega lea i le Palemene, ia ma le Vaega Faaupufai ua latou avea ma taitai o le tatou atunuu ina ia faaaoga le 25% o le agent ina ia fai lea ma vaega foi e totogi o tagata faigaluega a le Malo. Masalo ailoga na o le soifua maloloina o lo o aafia i le vaega lea faapena foi ia ma Matagaluega o Leoleo. Te iloa ai o i ai foi ma nisi Matagaluega o le Malo, ia o lo o faapena ona faigaluega ae le maua ni ovataimi e le o totogia. Ia, leaga lava foi le mea sole, leaga sole mo le faigaluega ova, ova, ova ma faigaluega i aso uma e sau le tali, e le totogia, e le i maua ni totogi. Mafua mai, ia o le faaiuga o le tausaga na se i mavae atu nei, le tausaga nei, lea na le pasia ai le Tala o le Tupe, ma ua le mafai ai ona faagaoioi vaega lena. Ia lea la pei o le faaletonu la lena lea na tulai mai i le paeaiga na se i mavae atu nei. Ae faafetai i le Atua, mataupu muamua lena o le a lotea i le fono o le Palemene, ia ma pasia ai le vaega lena. Ia o lona uiga, tau le matea o le a fiafia ia Matagaluega, ia le gata i fomai faapena foi ia leoleo o i latou sa galulue ae le i maua ni ovataimi faatasi ma ni o latou totogi, ia i le nai vaiaso na se i mavae atu nei. A toe ma le vaiaso lenei, leaga o le tala lea na ou faalogo, o le vaiaso lenei e leai ai ni totogi. Ia ka iloa la ia oe po o le a sau faalogoga ae alu ke faigaluega ae sau se tala e le maua sou totogi, mafua mai le le pasia o le Tala o le Tupe. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau. A o le tagata, e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. E le sili mo'a i le matagi. Fai mai le tala o mo'a, ia o se tasi o tootoo o le falefitu i Aana. O le tagata lenei e masani ona malaga ma sona auvaa, e afeafe solo a la ma malolo ma toe tuuvaa. Se tasi o malologa o le vaa o Mo'a na alu ai loa Mo'a i isi ana pisinisi ae tuu ai le auvaa i le vaa. Na vaaia e tagata ua faauli aualelagi, pei a oso se matagi, ma ua mananao le auvaa e alu ese vave le vaa. O le faalavelave, o lea lava o lo o faatali Mo'a. Faatali faatali vaai ane tagata, ua tuai atu lava Mo'a, ae ua amata ona agiagi le matagi. Fai mai na iu ina alu le vaa ae tiai ai Mo'a. O le manatu o tagata nei, e le sili ane Mo'a e toatasi, ae fano uma ai i latou pe a oso le matagi lenei. O upu e faailoa ai, e le tatau ona toloia se tonu ua malilie i ai se toatele, ona o se faatautau a se toatasi. E matau atu ua fulisia le tatou aiga e faataunuu pea le tatou umusaga e pei ona atofaina, e ui o lo o faasala ese se tasi o matafale o le tatou aiga. Manatua le upu, e le sili mo'a i le matagi, faataunuu le tatou umusaga. Ia, manuia lau faasouga o lenei aso. Talofa lava, this is Ali Lowititi and you're listening to Radio Samoa. 1593 a Moo. Mo. Faafiafiaga seufifiloi mai le aufaipese a le loimata o Apaula. Ia, pei ona i ai le tatou faafiafiaga lena. Taualuga atu ai le tautua o le tofa a Siava Tuipea Atonio. Ia, ma le tatou polokalame, ia, o le mau faa-Samoa i le ogatotonu o lenei foi vaiaso. Faatalofa atu le tatou polokalame ia Saini Tuilaepa. Le gata foi lea faatalofa atu ia Fereti Ave Avei Faatili Malo Soifua Manuia. A Jericho Moroway faatalofa atu uso faafetai le faatasi mai lenei foi afiafi. Ia Christina Teluvasa le mafuta mai Melbourne. Hi Christina. Ia alofa atu mo oe ma le aiga. Paaga masani o le tatou polokalame Papali'i Sina. Lims Leo Papali'i Soifua Manuia i luga o le tatou YouTube channel. Le gata foi lea Terence Silivelio malo le soifua manuia i lenei afiafi. This is DJ Mace. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Suga o fega whakao e lo kavale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e mau ai so se koe ngā mag ma pau kavale. A o le mea piko sili, e ngā le 25 kālā le vaiaso le kokongi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie ia Niu Sila atoa. Maua foi se ti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warrant of Fitness i le na o le 10 tālā pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lea ua tulai mai le tatou taimi 26 minute ona talo le 7. Faatalofa atu ia Galuafi le Aupepe, soifua manuia Galuafi le gata foi lea Fonti Anapoto mai luga o le tatou YouTube channel. Soifua manuia, faafetai le faatasi mai. E vaai i luga o. Faafiafiaga mai le penina o Tiafau ma nisi na fatuga mo tatou ina ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, talu valu ona faatasi mai foi le susuga o le alii fomai a Dr. Isaia Taualpini, aua lava foi le tatou polokalame o lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Ae se i ou see atu i le isi itu lea mo nai a tatou faasilasilaga faalauaitele. Vao filifili ma le tatou tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili. E maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o le alagaupu o le matafaioi o le matai i le faiga o faalavelave e pei o le faapoipoga, maliu o le osiosiga o le aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o le Ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo, ia pei ona i ai e $70 lona tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 336 Hope Avenue Manukau e te maua ai. Mo nisi faamatalaga valaau le 2621593, 2621593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka o a tatou tusi lena. O le free whanau lunch, ia pei ona i ai ua i ai lenei afiafi uo ma aiga o Aukilani. Faamau faalelei aso faapitoa lenei mo le Whanau Community Lunch. Maua fua le meaai taumafa vevela, o le tī vevela, fualaau aina, lavalava po o second hand, ie moega, ma le tele o isi mea aoga mo lou maota. Maua foi le face painting a le whanau, e leai se tupe e faaalu ai i nei aso ua tapenaina. O aso la nei e faapena ona faataunuuina le tatou faamoemoe lena, aso 21 o Setema, aso 12 o Oketopa, aso 2 o Novema, ma le aso 23 o Novema, mai le afa o le 12 agai i le afa o le 2 i le aoauli. Nofoaga e fai ai o le Eastdale Reserve i Avondale i le kapaka, ia e fai ai le tatou faamoemoe lena. Le isi tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai i lenei foi vaega o le afiafi, ia, mo le tatou polokalame. O le tatou Free Community Health Day. O le a faia se polokalame faapitoa i le vaiaso nei, aso Toonai, aso 20 o Setema, i le ta o le 10 i le taeao agai le 2 i le aoauli. Faia lea i le Life Church 24 agai le 26 Mate Row i Manurewa mo le soifua maloloina lelei ma le faalauiloaina o auaunaga eseese tau le soifua maloloina e pei o le Moana Connect Pasifika Health, le Fono Langiola Services Pacific Home Care ma isi auaunaga. E mafai ona fai ai siaki faatausimai faapea foi ma ni workshop po o ni faalauiloa o auaunaga o togafitia o ituaiga gasegase eseese ma faamatalaga vaega tau nepopos a vaaiga o le ma'i fatu, ia, po o le gugu, aemaise isi gasegase o le kidney, ia, fatugao, kanesa, siaki tou tau oloa, nifo po o dental health, tui puipuia ma isi auaunaga. E leai se totogi talia so o se tasi. Maua sport prizes ia ma nai taumafa, aemaise le face paint a le whanau. Talosia tatou feiloai i le alofa o le Atua. Faafetai. Mo le mafutaga a alo ma tama whanau, o le uluai o le Talalelei Metotisi Saloga Salelologa. O le a faia le tatou fonotaga i le aso Toonai nei, aso 20 o Setema 2025 i le itula 11 i le taeao. Faia lea i le hall a le Ekalesia Metotisi a Samoa i Papatoetoe 19, Norwell la Burnside Road i Wiri. O le tatou fono lea e faamaopoopo ai tatou saofaga e ala i Toga aua le tatou faamoemoe i le vaiaso fou. Mo nisi o le tatou nuu faatoa maua lenei faasilasilaga, faamolemole susu atu i lena aso, tatou faasoa ma talatalanoa aua fuafuaga ua taatitia. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai le telefoni nei, Reverend Sione Tautua i le 022 177 5422, po o Muagu Tutia 2 Manuvae Aso i le 021 027 08467. Tatou feiloai ai lena aso i le agalelei ma le alofa o le Alii. Faafetai. Ia, pola nane e tatou faasilasila lea ua taunuu mai e tau lenei foi vaega le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo ai i ai nisi vaega e te fia malamalama atili ai ia tatou faasilasilaga, ia ona e valaau mai lea i le tatou telefoni 262 1593 262 1593. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei afiafi ia Fonti ia Alopoto mai luga o le tatou YouTube channel, le gata foi lea Ropena Saetasi malo le soifua manuia. A Ropeta Peasolo ua ika alofa e ka i leva na alu Ropeta le faatoa vaai atu i ai. Alofa atu a Ropeta. Ia Peasolo faamoemoe o lena e manuia oe ma si ou aiga. Ia aemaise fuafuaga ma galuega pei ona feagai ai. Malo, faafetai le faatasi mai, talosia o lo o i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma le aiga, ia aemaise o fuafuaga faagasolo pei ona i ai, ia le tatou aga atu mo le faaiuga o le malulu, ia aemaise o le faaiuga o lenei foi tausaga. 16 minute tala 8. Radio Samoa. 1593 Amo. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa van e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q-Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega o le afiafi, 14 minute ona ta loa lea o le itula e 8, ta le itula e 8, ia ona faatasi mai foi le susuga i le fomai, Dr. Isaia Taulapini, ia mo le tatou polokalame ia o lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Roberta Pesolo o le pese matautia le pese lenei Roberta lau tago e ta atu mo oe. Faasolosolo i ou mafaufauga o lenei foi afiafi. Fai mai le pese ua liliu lou loto mafia. Ui ka fio la e kai matautia. e iua le oo Musu e uouofoa Le moliga i apolima laua Emoemo mai faanoanoa O lau maatai male Ua avea foi se fai oloa. Le matagi e uagi ua loulaua peau o le sami Ua pau le fetulela sa tui le vaelua mai o matagi A o ai foi lena ua tui le vao le sami ma le lagi O lau pele lau maamola Folau atu i le tai tafola E si ou nuu e sili le lalelei E ese foi ana tifiga i ona pone. O le siufofoga matagofie o le tiamaa. Ia, ma le pese na molimanao mai ai si ou uso ia Lave Nanai, ese le makaukia o pese manao mia e Lave Nanai i lenei taimi o le afiafi. Ina ua tasi le minute le ua tea le itula e 8, ia, e fiafia e faafeiloai atu le foua faatasi mai le susuga i le alii fomai Doctor Isaia Taualapini, ia, ua lava foi le tatou polokalame faatulagaina o lou soifua maloloina, ia, o lo o i ou lava aao. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai le tausia o tatou soifua maloloina, e faamoemoe lava foi ia te oe, ia, ma le tulaga e pei ona i ai lenei soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai, ina ia maua pea e tatou le soifua maloloina. Faalauaitele le tala, ia, ina ua faatasi mai le susuga i le alii fomai e fesoasoani mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu lau susuga Doctor, malo le galue, malo foi le faamalolosi i feau ma galuega, ia, o lenei foi vaiaso. Matau atu, fai seu pisi a lo o maua lava lou avanoa e fesoasoani i le tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Ia, faafetai lava, malo foi le soifua ia te oe lau Susuga Sau, o lo o tu le foe i lenei afiafi, malo lava le tautua i le atunuu. Ua afu foi lau tautua, ia, ona ua tea atu le malulu, a o lea ua tau sau foi le mafanafana, a o lea lava e te faigaluega ai i aso lua, i aso lua, a, ia, ia, faafetai lava mo le avanoa. E faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu ua mafai ona tatou mafuta foi i lenei itula afiafi. Tamalii ma failauga aemaise foi o auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, tamalii a faapea foi faletua ma tausi aemaise ai foi o tuasinasina o lo o faamuli mai e tatou aiga ua i maota ma laoa. Ia faapea foi le mamalu o le autalavou e tatou te mafuta foi i nisi o taimi i luga o peau o peau o le ea ma fesootaiga i lenei vaitau. Ia, o le tou auauna foi lenei ia Isaia Taualapini i le tatou polokalame masani lenei o faaigoaina o le o lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Ia, o le agaga moni lava, ia, na ona logologo puialii lava o le, o le tatou atunuu i lea gasegase ma lea gasegase, ina ia manino ma malamalama foi i le tele o mea, aua la se faaiuga lelei e te faia mo oe lava ia. E le faaia atu e matou le, e le aia tele matou i le mea lena o le faaiuga, aua o oe lava e pau i ai le lelei ma le aga o lou soifua maloloina i le faagasologa. Ia, ma lenei foi auaunaga o lo o faapea ona mafai ona avatu ona o le sponsor malosi a le a le Beta Drive Community Trust o lo o base i Magele, o se tasi o vaega o le Beta Drive Doctors, ma o lo o matou i ai i le 19 Richard Beers Drive i Magele. Ia, i le fale na i ina i le fofoga fale pito i lalo. Ia, o ina o lo o base ala le trust la lea. Ia, faatasi ai ma le lagolagosua a le tatou leitio nei i le Radio Samoa. Ia, o le paga fai toalua lava lea i le taumafaiga mai lenei polokalame ina ia faapea ona logologo puialii le mamalu o le atunuu. A o le afiafi lenei, ua manatu o le a se i tatou talatalanoa i le gasegase lea o le toto maualuga po o le hypertension. Ia, na ua outou faafofoga soo i ai i lenei o le hypertension tusa ua maualuga tele le toto ma nofonofo ai i luga ua le sau i lalo. Ia, ona o lea ua tatou talanoa i mea tau blood pressure, ia e ao lava ona malamalama foi i ai i le tulaga, aisea le mea e ala ai ona tau ua maualuga tele le blood pressure, po ua oo i se tulaga ua hypertension. Tusa e tatau la ona iloa lelei le mea e tau o le normal blood pressure. O le blood pressure e fua i, e lua fuainumera e fua i ai le blood pressure. O le fuainumera muamua e tau o le systolic blood pressure, a o le fuainumera lona lua e tau o le diastolic blood pressure. Tusa na o pressure na, o le taimi o pressure na o le fatu lea e pamu, ia, ma relax. A pamu la maua le pressure o le, o le, o le fuainumera muamua, a relax maua le fuainumera lona lua, ina faapena laia ona faaauau lava le, i le olaga atoa, lea ala ai ona pamupamu le fatu faapena, pamupamu ai lava le fatu i lona malosi lena i le systolic na e muamua, ae systolic tusa o le contract, a o le diastolic o le relax. Ia nga la e i ai pressures na e lua e fetuunai faapena. e oomi atu ai ma faaalu atu ai le, le, fatu, le, le toto mai le fatu, ia ma agai atu loa i le ala toto autū, ina ia tufatufa atu le toto i vaega eseese. Maitaulia o lenei, lenei mea e faaauau pea, e le o se mea na o se tasi o se pamu ma nofo ai. Pei lava o le mea e tou silafia, o le fatu e pamu faasoloatoa mai le taimi e soifua ai, seia oo lava i le taimi e uma ai le soifua. Ae pamupamu lava faapena ma fai lava le, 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 le create le, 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 foi le, le malosiaga lea po o le malosi faapamu e uunai ai le, le toto ina ia faapea ona lelei ona tufa atu le toto i vaega eseese o le tino. Ma o lea la fuainumera e tau o le normal blood pressure, a tau le fika i luma tusa e mai le 100 seia oo i le 129. Se mea o fika na e pau i le fika muamua na, le systolic blood pressure. A o le fika lona lua, na e pito i le itu taumatau, e mai le 60 seia tau le 89. Ia, o fika sana tusa e, e, e tatau ona force mea na, lona uiga a tau la, e tau la na o le numera e tasi i luma ma le numera e tasi i tua, e le taua uma le range, o le range ia tusa o i ina e ono pau i ai. O le normal range la lena, tusa la a faaaoga tonu le normal blood pressure, pe a ma le 120 vae 75, 120 vae 75. O i ina la pe sili laitiiti i luga pe sili laitiiti i lalo, a o lena la e normal. A. Ia, ona faapena ai la ona pamupamu ai faapena le fatu, ma, ma avatu le, ma mugai atu le toto i luma ma faagasolo ai loa le toto i vaega eseese o le tino. A. Peitai ane, e i ai la taimi ua amata ai loa ona oo loa i le tulaga lea ua alu atu lava le toto ma alu atu lava i luga. A. Ia, ona oo loa lea i le mea e tau o le high blood pressure. A. Seia tatou oo atu la i le tulaga la lea, a lea, lea, lea la i ai le vaega la lea, ua sili atu loa, e sili atu loa la le blood pressure ma le 129 vae 79, ia, ona tau loa lea ua high le blood pressure, ua hypertension, mea la lea e tau o le hypertension, a, maualuga, a. Ma e amata mai i le vaega lena e 130 agai i le 139, O le vaega muamua la lena o le stage 1, o le mild hypertension, so o le na o le tiga, na o se na ua maualuga, a la e maualuga laitiiti, e le o matuai maualuga, o la ua maualuga amata. 130 agai i le 139, vae 80 i le 89, o i ina e tau o le mild hypertension, ma o le maualuga laitiiti. Ia o luga atu la, o le 100 140 ia vae 90 ia ma lalo mai le 180 e 120 e tau la na ua oo atu i le moderate po o le blood pressure ua feololo alu i luga a po o le maualuga feololo. Ia ma luga atu loa le 180 120 ia ua tau loa ua maoae ua fai si maoae tele o le maualuga o le blood pressure. A. Ia ma faapena ai la, e faatulaga faapena, aua la fuafuaga mo mea e ao ona fai i lea taimi ma lea taimi. A. Leaga e fesuisuiai lava ia mo tulaga o le blood pressure, ma e tatau ai la ona ona iloa tonu po o fea la e faatatau e fua i ai le faiga o togafitiga ma mea na e fomai. A. Lelei, ae a tuu faatasi la ia toto, ia toto maualuga i ona vaega, i le mea tau toto maualuga, e tusa e lua lava vaega tetele e vaelua i ai ia, ia toto maualuga. A, a, o le vaega muamua, e tau o le primary, primary hypertension. O le vaega la lea, o lea e taatele ai lava la toto maualuga, o vaega e le mautinoa lona mafuaaga. E tau e le mautinoa, ae i ai mea tau o contributing risk factors. Tusa o mea la na, o la e atagia mai tua atu o mea, o mea ia pe la e ua faaputu faatasi ma faapena ona alu ai i luga le toto o le tagata, a, ae le mautinoa la po o le a tonu le tulaga lea. La, e, ua leva tele ona fai ia, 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 ia sailiiliga nei mea, a o le mea lea lea ua tuufaatasi ai ia, ia, ia ituaiga toto la ia maualuga ae le iloa le mafuaaga. A, ma o mea lava nei e tele na, na atagia mai i, i ituaiga toto nei, o mea nei e i ai mo ituaiga mea foi e sau i le laina o le toto o aiga, pe malosi tele le, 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 le gasegase lea i totonu o le toto o le aiga. Ia, e le gata la i lea, Ae e i ai lava mo mea o kope o mea nei i totonu o foi lele i totonu o tagata e faasolo ana matutua, ia ma faapena ai ona faasolo ina malo a toto ma faapena ai lona alualu le mafai ona lautele i taimi e alu atu ai le pressure lea i le fatu. Ia, ma faapena ai lea ona alu gofie i luga ia le toto, a lea la e atagia ai, a faasolo ina matutua, ia e faapena la ona maua gofie ai ia tatou ia maua le primary i ituaiga mea lea primary hypertension. Ia, e le gata i lena, ia, po ua faasolo ina leaga la toto i mea foi lea, le gao leaga lea tatou te faalogo soo i ai, gao lea e piipii solo i totonu, ia ma faapena ona vaapiapi ai la toto, ia ma faapena la ona alu ai i luga le blood pressure i totonu o ala toto. A pei o mea la na, e o faatasi la ma le ituaiga olaga, le ituaiga olaga foi lea o la e te soifua ai, faataitaiga o mea foi e mea e te tausami ai ma mea e te inu ai, o mea na e atagia i mea ia le alu i luga o le toto la, e alu i luga blood pressure, o mea tau mea tausami, a mea tausami e lololo tele, ia mea o le gao lea, le gao lelei po o le gao leaga, ia le gata i lea, o meaai e tele ai le masima, tasi lena mea e avea ma mea alu i luga le toto, ia ma le tulaga la lea i le le gata i le masima, ae faapea la isi mau mea na e alualu ai pea i luga le toto. A tulaga la lea i le, a faapea foi oe e le foi lele, e le e te le e te le gaoioi tele, e le lava lau exercise pe na o le tele ana malolo e le tausami. Ia e le gata la na alu i luga lou mamafa, ia ma faapena a, aua a mamafa tele le tino, lona uiga o le a tele foi se galuega a le fatu e tau oomi ma tau faataamilo le toto. Ia o le mea, tasi lena mea e alu ai foi i luga le blood pressure. A, e o faatasi ai la ma le tulaga o le mea lea o le tele o le stress, tele mea e popole i ai, ia ma atuatuvale le loto, ia ma le lava ai le moe, ia ma oo ai loa lea i le tulaga lena, e pei o mea na e pei e o faatasi, e pei e atagia ai le alu i luga o le toto o lea tagata ma lea tagata. Mea uma lava na e tau o primary hypertension. A o lona lua la o kulupu o le hypertension, e tau o le secondary. Tusa la o diabetes ia, o le, oi, o le, o le, o le secondary hypertension. Tusa la o le toto maualuga lea, e i ai le mafuaaga la ua, la ua iloa, faataitaiga la o faapea ua leaga tele lona suka, ia ua alu ai i luga ma le toto. Aua e tele o tagata e suka loa, e le faapea e suka loa ma iloa ua maualuga le toto. Ae a leaga tele, ia e alualu ai i luga ma le toto. O isi mea e iloa gofie, po o le fatu e faaletonu. E i ai ni mea o faaletonu i le fatu i le taimi lena ua alu ai i luga le toto. Ia ae le gata foi la i lea, e i ai isi totoga na e tau o endocrine, po o totoga e sau mo mea o polotini faapitoa e tau o hormones. Lea la i ai le, lea la i ai ia le, ia le totoga lea o le thyroid, a faaletonu foi le thyroid lena i le mea lea e faalogo soo i le thyrotoxicosis, ia e faapena foi ona pe e alu ai i luga le toto, ia e le gata i lea, o le isi, o le isi totoga lena e tau o le adrenal gland, o le, o le, o le tasi lena gland e tietie i luga o le fatugao, tasi lena gland a faaletonu foi, ia e alu ai foi i luga le toto. Ia, a o nisi mea e alu ai foi i luga le toto, o le tulaga lea isi, e i ai foi fualaau a inu e ono alu ai foi i luga le toto. E pei o fualaau ia e tau o steroid, ia ma mo antihistamines, o tele o fualaau na a tele a tago tele, ia ma isi lava mau fualaau, e oo foi i le fualaau lea e inu e le gugu, lea e tau soo o le Voltaren ia ma le ibuprofen, a tele foi le tago e ono alu ai foi i luga le toto. Ae i ai foi le isi taimi e maua tina i maitaga, aemaise le maitaga muamua, tasi lena mafuaaga o le alu i luga o le toto, ma e uma foi lava le maitaga ma uma foi. So, o nisi na o mea e iloa loa, e iloa loa le mafuaaga na tau lea o secondary, mea na e tau o secondary hypertension. Lelei, ia, a fua la ia tatou, tatou toto, ia, na au silafia lelei lava e i ai le mea, masini e aumai faai i lou aao faapea i i, ia ona faalogo lea i o le mea lea o le vaega lea o le lima, e iloa ai le pao, iloa ai le ituaiga maualuga o le blood pressure, Ia, a o nei foi i aso ua i ai masini e le tau faalogoa la ua pick up lava e le masini le, le pao, ia ma iloa ai loa le, le faainumera o le blood pressure. A, o nisi la nei o mea e tau mo mea ia na ou taua contributing risk factors po o tulaga e ono amataina ai e le, le maualuga, le faasolo na maualuga toto. A, me i la mea lea pei o le faasolo na matutua pei ona ou taua muamua. Ia, ona o le mea e le maalofia tatou te faasolo uma ina matutua. Ia, mea la na e faasolo ina matutua ma, ma maaa ia, ia mo ala toto, ia, ma faapena ona le mafai ona latou take ina le blood pressure, ia, ma, ma alu tele i luga pe a pamu atu le fatu. A, lea foi sa ou taua le tulaga lea i, i mo mea o mea foi e sau i luga o le toto, ia, aua a faapea e maualuga toto o, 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 o matua po o tuaa foi, ia, e ono tele lava le avanoa e ono maua ai foi se isi o fanau, ia, po o fanau fanau, e oo ai i le mea lea, atonu e le o le generation lena e sau, ae sau foi i le isi generation, leaga o la e i ai le kopi o mea ia o genes i totonu o toto ia la e faasolo mai lea tupulaga i lea tupulaga ma lea tupulaga. Le gata i lea, o le isi contributing factor lea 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 e i ai i le taimi nei, o le, fa, o le mamafa tele, po o le obesity, a, obese tele ua fai si tele tele le gao, ua tele tele le, ua tele tele le tino, a ua faigata i le fatu ona pamu le toto, ia ma faapena ona oo atu ai i le tulaga lea ua maualuga atu ai le toto. O le isi tulaga e matauina o latou uma e le lava la latou gaoioi, ia e tele foi le avanoa e, e alu ai foi i luga le toto leaga e, a le, a le gaoioi tusa o la ua le, le train ina le fatu, le train ina muscle, le train ina vaega uma o le tino ina ia faamasani i le, i mea ia o pressures ia e go through ai, ia ma faapena ai ona aua ne i alu i luga le toto pe a, pe a mamafa tele le tino. A. Ia, O latou foi e faaaogaina, e tele le faaaoga i le mea lenei o le masima. Ia, o le masima lea e faaaoga e tatou e fai ai meatausami. E le gata i le masima lena, a o mea nei o meatausami ia e tau o processed food. Tele o meaai lea ua maua i le taimi nei e tele ai le masima i totonu. A, tasi lena mea o lo o fai ma mea e faaopoopo i ai i le mea o le o le faaoso ai o le toto i luga, a. Ae le gata i lea, o le mea lea o le, o le ulu o le tapaa, ia ma le ava malosi. Ia atoa ai ma nisi foi o fualaau faasaina na outou silafia. O so o se fualaau lava mea nei le, e, e ma le tapaa ma le, ma le, ma le, ma le, ma le sikaleti, e faaleaga uma ai lava la toto ma le fatu mea na ma, ma, ma alu ai i luga le toto. A. Ia, ae afai foi la o lo o maua oe i, ma, i gasegase o le suka pei ona taua, leaga o tagata uma e suka, e i ai le mea tau o le insulin, insulin resistance e mafua mai ai le suka. O mea la na, o ituaiga mea la na e tutupu i tona tino, ma avea ma mea e unaʻi i luga le toto, mea avatu ai e na amata mai e suka ae le i le maualuga le toto, ae alu alu lava ua fai si umiumi, ia ma alu atu ai i luga le toto ona o le mea na la e tuputupu i totonu o le mea tau o le insulin resistance, insulin resistance. E avea ma mea e faapea ona vaapiapi ai ala toto, ia ma alu ai i luga ia, ia le blood pressure. Ah. Ia, o le isi contributing factor taatele lea i ai nei, o le tele o le, o le, o le, o le stress, ah, o mea lava ia e pe faatupopole ai tagata ma, ma faapena ona alu ai i luga le toto. Ia, e o faatasi la le stress, ia, ma le tulaga foi lea itagofie ma mea faapena. Ia, tasi lena mea e tatau ona faaeteete ai, o le losilosi vale ma tulaga le nofo lelei ai, e alu ai i luga le toto. A, a o nisi o mea e i ai ia le tulaga lea o le le lava lau moe. A le lava lau moe i aso uma, e faifai lava a ma alualu le mua i luga le toto. E le faapea a leaga lau moe nei ma taeao e le vave lau, ae a faaputuputu lava le le lava o le moe, e avea ma mea e leaga ai foi la ia, ia latoto mea uma na, e alualu ai pea i luga le toto. Ia, o le isi mea lea na, na, na pe pau ia te au le isi taimi o tau, o le mea lea o le gao, a, a tele le gao e, e tausami, a mea le gao leaga, le gao leaga lea, gao, le gao foi lea e toa, a, tasi na mea, leaga e piipii i totonu o ala toto, ia ma alu i luga le blood pressure. O le tele foi o, o, o pei ona ou taua mea ia o meaai ua uma, meatausami ua uma ona, ona, na, na vili, a, mo processed food. e leaga tele, e le gata i le masima, a o isi mau mea la e i ai i totonu e preserve ai, ia e leaga tele foi mo le tulaga lea e ono alu ai le toto i luga, ia aemaise foi la o fagu suamalie, ua tele ituaiga fagu suamalie lea ua i nei, ia aua e i ai le tele o le suka faaopoopo la e i ai, ia ma oo atu ai i tulaga pei ona tau muamua i le suka mea na a. Ia, ma tulaga na mo maitaga tinā e ono anu ai i luga le toto, ia ma faapena. E le o, e le o tinā uma, e i ai tinā e, e, e i ai le tulaga aemaise le maitaga muamua, e le o mailoa tonu po o le a le mafuaaga ae e faapena ai nisi o tinā. A, lelei, ona tatou see mai laia i le isi tatou tulaga la e soo ai. Sorry, ua le mafai ona alu le tatou. O, o le tulaga lea i togafitiga, a, la togafiti lea ua lea fai taimi nei, ia, e moni, e tele o fualaau ma mea na lea ua maua i le taimi nei, a, la e taumafai. Ia, ae seiloga e fai le diagnosis i loa e le fomai, faatoa iloa lea o le tulaga lea po o fea ua fai i ai, a, ia, e tatau lava ona, ona maua le tulaga lea i le, e fia iloa e le faapea e maualuga loa amata le siakiga, e ono fai le, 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 le sailiga muamua, ia faasanoga lua, aemaise lava pe afai e le se tulaga foi lea maualuga tele lea ua i ai, a, ia ma faapena ai loa lea ona, ona oo i se isi tulaga, a. Lelei. A, ae tele lava la ituaiga fualaau, na ua masani ai tatou na e toto maualuga, i fualaau e faaalu ai le vai, ia ma fualaau e faatelegese ai le fatu, fualaau e faavatele ai alatoto, ia ma faapena fualaau e tau taofiofi ai le vave tata le fatu. Pei o mea o fualaau uma na e faaaoga i taimi ae filifili e le fomai e fua i le maualuga la e i ai ma le, ma le faasologa i ai. A. So, e, le, e alu faatasi la togafitiga na ma lau galuega fai. O le galuega a o oe e palasi tele ai le isi vaega o le togafitiga. E ala la lea i lau, i au meatausami. Meatausami la pei ona fautua atu ai, ia aua ne i toe tele le, le, le gao i totonu o meaai. Ia tua'i faaitiitia le masima i meatausami, ia ma aua foi le soona toe faaaogaina mea suamalie. E tusa pe tele suka e fautuaina le, le faa, aua ne i toe tele mea suamalie ia tatou e maua toto maualuga. O le isi vaega o meatausami e atonu e le manatu tele ma, mo mea ia o alavalava o meaai po o meatausami mo mea tau o fibres. Tasi nā mea e manaomia la le tele o mea na i totonu o le tino leaga o mea na e aoga tele e faagaoioi ai ia le tulaga o le taufale ma e aoga foi i le faamalosiga o le tino i le tele o mea lea o le soona alu ai o le suka i totonu o le tino ia ma, ma faapena ona vave ona tumu lou manava ia aua ne i soona tausami ai ma, ma taofiofi ai lau tausami. A o mea nei o fibres e tele ina aveese pe a fai ia na alu ese tele mea pe a process pe a fai nei mea na o food processing. Ia lea la ua tele ai mea, ia meaai faapena ua, ua le lava fibres i totonu o meaai. Ia ma faapena ona maugofie tatou i faamai pei o le toto maualuga. O le isi lava mea lea i le togafiti, le togafiti pei ona taua foi i le tulaga lea, e tatau lava ona fai ni au exercise. Tatau lava ona fai sau exercise i le, afai e le mafai ona faaletonu le tau, e mafai lava ona fai i le fale, e savalivali solo i le fale ma fai feau i le fale e faagaoioi ai lou tino i aso, i aso fai pea, leaga e lelei le faagaoioi o le tino aua e le na o muscle mea na e aoga o ponaivi, soona ponaivi, aemaise ai la o le fatu ma alatoto leaga o la e, o la foi e te faigaluega, a o la e taumafai le fatu ma, ma alatoto e sapalai le toto i, i vaega uma o le tino e manaomia, a, ia ma faamasani ai le tulaga na, ina ia aua ne i alu i luga le toto i, i, i taimi e te faia ai ia mea mulimuli ane, a. Lelei, e le gata foi la i lea, a o le tulaga lea i lou mamafa, e tatau lava ona fai se fuafuaga i le tulaga lea i lou mamafa, o le uiga, e, e faa, ia matua tuuitiitia lau, e aoga tele le exercise e pau ai le mamafa, ia, faapea foi la ma mea tausami, e tatau foi ona tuu i lalo, a mea lava meaai ia e le gao ma le suka, o mea tausami lava na e tatau ona tuutuu i lalo, leaga e vave ai tele le mamafa o le tino. E le gata foi la o lau, ma lau matafaioi e fai, ina ia taumafai e faaitiitia mea e popole vale ai le loto. Aua ne i, a i ai ni mea popole, taumafai e faagalogalo, na ua silafia, tatau ona alu ese, ia pe malolo foi aua ne i ne i umi o saga faafeagai pea ma lea tulaga. Ia, ma le tulaga lea le moe, taumafai a ia lava lelei lau moe, mataulia tau ana 8 itula o le aso e moe ai. Aua e faaputu faaputu lava le le lava ma alualu ai i luga le toto, ia afai o la ua already ua maualuga, ia e leaga tele mo oe. E le aoga e fiu la le fualaau tau a la lava e faaletonu mea na e saga ave i luma. A. Ia ma le tulaga lea i mea na ou taua o le sikaleti ma le ma le ma le ma le ma le a foi lele o le sikaleti ma le ma le ma le ava malosi. Ia tasi na mea o lo o matauina pea e leaga tele mo le toto, e tatau la ona aloalo ai tatou o maua le toto maualuga. A o faaletonu la nei e ono oo i ai pe a pe a matuia tele maualuga toto. E amata ma le fatu e ono e ono fulafula vaega o le fatu na e sau tonu ai le toto i fafo, ia ma avea ma mea e vaivai ai loa ia le lana galuega, ma oo i le taimi e ono arrest ai le fatu pe a maualuga tele foi le fatu le toto. Ia, e ono afaina la le fatu pe a maualuga tele le toto. Mea la na e leaga pe a maualuga. Le gata i lea, e ono leaga foi fatugao. Tasi lena totoga e leaga foi. Lona uiga e iu ina oo foi i le mea lea e faamama le toto pe a faapea ua matua leaga tele le fatu. Leaga tele ia le fatugao i le pe a maualuga tele le toto. Maualuga foi le toto e leaga ai foi alatoto e toagofie ai mea ma mapiapi ma saga ma saga alu ai i luga le blood pressure. Pe tasi na mea e leaga e leaga ai mo le maualuga o le toto. A le gata i lea, e iu ina faaleagaina ai foi ia i totonu o ou fofoga, i ou mata, se tulou. E a faaleagaina la, lona uiga e iu ina faasolo ina leaga ai foi ma le vaai, pei o le suka foi lele, leaga ai foi, tai tusa le leaga i le suka ma le leaga i le toto maualuga. E leaga uma ai le mea la, mea pei se mea pueata na i tua o le mata e iloa lelei ai ma manino le vaai. A. Ia ma le leaga pito i le taatele lea e i ai i le taimi nei, le pe tele ai pea le soifua e afaina, o le mea lea o le stroke. O le stroke, tusa e ua pa se alatoto i totonu o le faiai, ia po o poloka foi a, lea la e toe faamalamalama atili atu ia ituaiga stroke lea e i ai i le taimi nei. Tusa e tolu ituaiga stroke, o le stroke ua pa le alatoto, tau o le hemorrhagic stroke, ia po o le ituaiga stroke ua punitia le alatoto, maualuga maualuga le toto, ia ma faapea ona toagofie lea o le toto aemaise lava pe a vaapiapi i mea na, mea na e piipii i totonu o alatoto. I totonu o le faiai, a mea lava latou laiti na ua oo na i totonu o le faiai, ia ma faapena ona poloka laia, a poloka la tusa a poloka ua le alu le toto i le mea e tatau ona alu i ai, ia ma pepe ai nisi vaega o le faiai, ia o tau lava lena o le stroke a. Ia, ma le isi vaega lea e tau o le ischemic, tusa la o le mea lea e tau soo faapea o le minor stroke a. Sa minor stroke, e, o la ua tau fāfāina, ae le i punitia lelei, e le i tele se afaina o i ai. Atonu na o sina liki laitiiti, pe na ona punitia laitiiti o le alatoto, ae le o la la i ai sina toto la e alu ma o tele lava mea faapea, e iu lava ina toe faifai atu e lelei ifo pe a, pe a le alu tele i luga la le toto. Ae a tele, afai lava e maualuga pea le toto, e iu lava ina avea loa ma stroke atoatoa loa, ua tau loa lea o le mea lea e pa ai le alatoto, ia po o le punitia foi la pe afai o lea. A. So o ituaiga stroke la na lea e i ai i le taimi nei, a. Ia o mea la na lea e toe faamalamalama atili, o le stroke, pe o complications ma mea tualeaga na o le toto maualuga. Ia, mea na e i ai le stroke na, pe ono pa pe poloka le alatoto, le gata foi la le stroke i le faiai, ae faapea la i le afaina o le fatu, e ina arrest le fatu. O le isi mea le e tupu i le mea lea o le maualuga o le toto, e i ai le mea e tau o le aneurysm, tusa ua mavaevae alatoto, e mavaevae la ma manifinifi, ma e ono pa gofie, aemaise lava i le alatoto autu la i totonu o le fatafata e agai i lalo i le manava, le mea tau o le descending aorta. Ia, o i ina la a manifinifi ma mavaevae, e ono pa, aua leaga e tele foi le pressure la i totonu i ina, pressure lea e alu atu i le fatu ma alu atu ai lea na tatou taua muamua. Ia ma complication na ou fai atu ai i le faaleagaina o alatoto, ia ma avea ma mea e ono toagofie le toto, ia ma punitia ma tele foi lea ma isi mau mea e ono mulimuli ane. Ua lelei, ia o le a fai sina malologa laitiiti. Ia, o sauni mai sau fesili ia ta, ta toe uma loa le malologa, ia ta toe foi mai lea, tala ai fesili ma ta talanoa atili i lenei mataupu i le toto maualuga. A. Kai le faaaloalo. Omi omi i te tonu lau o luau Vai le pese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomo Vela mai loa o le tama Se whaala i titi se nai au mama Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Talelava ai mea ai papalangi Na ole maua ai i le tino mai He tawhia ai I se palu sami te tawhia ai I se palu sami Ua te whiu e whaatalitali Se palu sami se i pau mai le langi Ia le la fai le kakolo Lo ma tō tamae oi le langi Ea Ia lo usunga wha oi o le atua mo Ioi O o le atu ona o nei vai tai Mau ku ka ese ese a papa Ia sa o le masangi ai o si o kwa le masangi Sangi se ki lava le lolo Ato o le na o na tu fo ia le na Ni wha awhea ku i le McDonald's. Luau ulo pe luau pipi E pule lava oe i lau sikaili Luau mamoe e filemu O ko se siu nge i ke iwa feu E le ai o se masalosalo Le palu sami lava e inga i le kalo O siki o le mea atoa Ua kaangulu fo'i ma le Samoa Tafia ai I se palu sami te tafia ai I se palu sami Ua te fiu E faatalitali Se palu sami se i pau mai le langi Ia toe fai le kakoloko Ua ou toe ole atu i lou tama Ioe Si ou atunu'u pele o Samoa Ea Ua lako po a mama ma'i o tagata Ia kai la au a le au sai Ia sa Toe faasaino mai o le mea moni Ka mea ai faasamoa Se mua tunu pa'u miki ma se suafa Lako moli i se talo tao ma se palu sami Tafia ai I se palu sami te tafia ai I se palu sami Talelava ai mea ai papalangi Na ole maua ai i le tino mai He tafia ai I se palu sami te tafia ai I se palu sami Ua te fiu e faatalitali Se palu sami se i pau mai le langi Le la fai le kakamea ai Tasi mai se kalo ka o se kile lele Sapa mai, sapa mai Mangi pe o se me O le makoa i se O e se ma se vai sa Ia ngā ngā Whamato uma le masalo salo Le palu sami le ngei mua o sau Lo ai so le lo mawhau Au haka fefe Wa o sau nei ma le mea akoa Le mea si ai ka ko Samoa Tafia ai I se palu sami te tafia ai I se palu sami Talelava ai mea ai papalangi Na ole maua ai i le tino mai He tafia ai I se palu sami te tafia ai I se palu sami Ua te fiu e faatalitali Se palu sami se i pau mai le langi. Ia, lea ua tulai mai le tatou taimi i lenei afiafi 25 minute ua tea ai le itula e 8. Lea ua tatala le talaina a Doctor. Ia, e lava nisi o le tatou atunuu e fia i ai sau fesili e te fesili mai ai. So se ituaiga fesili lava, ia ae pau le mea ia alu le fesili i lou soifua maloloina. Ia, ma le tulaga pei ona i ai le tatou mataupu i lenei foi vaega o le afiafi. ia ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. A 3771593 pe a fia i ai sau fesili, ia e te fesili mai i le susuga i le alii fomai i lenei afiafi. Doctor. Lelei, ia, faafetai. O lea o le taimi, o le manatua o le tatou mataupu lea e talanoaina o le toto maualuga e agai mai ai sau fesili, aemaise lava outou na e toto maualuga i le taimi nei. Ia, po o se, pe fai se fesili a latou e le o toto maualuga aua e faifai lava oo i ai. A, ae i ai mea lea ou te fia faasoa atu ai a o faatalitali nai fesili. E sa pau ia te au na ou taua le tulaga lea i auga o le toto, o le mea lenei o le toto maualuga. O le tasi lenei faamai e tau o le silent killer. E ala ona tau o le silent killer leaga e tele lava ina leai ni auga po o ni mea e te faalogoina. A, aemaise lava pe afai e le maualuga tele pe faaaogatotonu. A, faatoa tau lagona ni, ni auga pe a faapea ua maualuga tele la le, ua maoae le maualuga o le toto, lea la e fai mai e tau tigatiga le ulu pe faanivaniva i nisi o taimi, ae le faapea o taimi uma. A, ma e ono, e ono le manatu mamafa i ai tagata pe a oo i le tulaga lea. Ia aemaise lava se taimi foi lele ua e popole pe te ita, ae faalogoina ai le mea fai ma, o mea na e tatau ona nofo uta i ai. Afai na i ai se mea na popole pe ita ai ae pei e faapena nivaniva le e tele le avanoa o lena e maualuga lou toto. A, ia e ono, e ono tiga foi le fatafata i nisi o taimi aua ona o le tulaga foi lele ua tau aafia foi le fatu i le maualuga la e i ai, ia ma te tau faaletonu ai foi le manava. Ia, ona o tulaga uma na ua maualuga tele le toto. Ia, pe o na pau na o mea e tau iloa ai le maualuga o le toto i lena taimi, ae seia vagana ai loa ua, o le isi mea pe faapea, faapea ua, ua faasolo ina faaletonu le, le vaai. Pei ona ou taua le isi next complication lena o le maualuga o le toto, ia a o le tulaga lena ua faaumiumi loa le maualuga o le toto, e ono leaga ai la le vaai, ia e ono faapea la ua, ua faasolo ina nenefu po ua leaga le vaai. Tasi lena auga e masalomia ai. Ia, ma le mea ala lea o le tea ia ua, ua stroke, a. Aua e pei ona ou fai atu, o le taua o le silent killer ona o le mea lena e le iloa seiloga lava ua ua tupu se mea faatoa iloa laia. A mea la lea e tatau e fautuaina ai lava tatou e i taimi e o e tatau ai ona o e vaai, a faasolo ina matutua e tatau lava ona o e vaai. Masalo o le 40 agai i luga o tausaga, even le 30 e taimi e te alu ai e vaai aua e te alu atu ai ma siaki ai lou toto i ina i le taimi lena lou blood pressure. E te iloa ai i ina i le taimi lena pe maualuga lou toto pe leai. Ae le gata foi i lea, lea ua fai ma fai, e fai ma fai mo, mo siaki fua i lea mea ma lea mea e le gata i ekalesia, o faalapotopotoga, e oo foi i mea e fai ai mo zumba, mea na e fai ai foi, e i ai taimi e fai ai foi matou siaki faapena mo siaki fua, e siaki ai mo mea ia o toto ma le suka, ia ma le pulse ma mea uma, ma temperature, mea uma e fai fua, e iloa ai, o tasi lena mea e iloa ai, a. Ia, o lea la ua i ai le tatou valaau, ia, saunoa maia. Alofa lau susuga i Kaulapiki. Malo soifua. O lou, o lou akalii o Kalo, Kalolo. Kalolo. Oi, malo soifua. Malo. Ia na leaga na e leai se isi o fesili atu ia aua na te silafia o au ou te maua i le toto maualuga ma le suka. A. Ia. Foi le te au atu i le tatou polokalame. O ia, leaga tatou feiloai i le aso. A, malo Kalolo. Ke nei. Ia, e, ia nei ua foi mai foi ma le iloa tau faaletonu le toto laitiiti ia ma ma oe ma fatugao. Ia, o le a se auala ta te mafai ona fai e faaoaia ai le lelei o fatugao ka o le pei? Ua, o le mea taua, ua alaga nga ua suka koe koko maualuga. Ia e kausi i mea nga ua uma ona fautua atu ai i le tatou aoga. Kausi ia i mea nga i mea kausami, ia kipi i lalo mea lololo ma mea ooga, kipi i lalo ma le suka leaga a o faatasi le suka ma le koko maualuga, e vave laga leaga, aua e tau fai faaleaga uma lava mea na e lua e leaga ai le fatu, leaga le fatu, leaga le fatugao, a. O i pe o faatasi ai le suka ma le koko maualuga i le faaleagaga o le fatu. Ia, leaga e maua, na e maua uma mea na e lua ia oe, ia, e vave ai laga leaga, a, ae matou lea la, leaga a leaga, e le mafai ona toe faafoi i tua, a. Pau lava le mea e mafai ona e faia o le fai ia aua ne i toe leaga tele, a. Leaga o le leaga na le umi na, na, na maua i gasegase nei, Leaga e le o ni gasegase e mafai ona toe faafoi i tua pe a oo i mea ia o complications a. O e maua mai. Pei ona fautua atu ai i tatou polokalame na fai, ia matua e fai lava sina au exercise, fai lava sina exercise. Na foi ua faatonu le exercise na e mafai ona fai i le fale, a, fai nofo i le nofoa ma fai. Ua tusa pe lava lena exercise e fai fai le fale faagaoioi lou tino, ua matuai lava ma totoe. A ia faifai pea e aua le, aua le vave, vave fiu, a. O le umi lava na fai o le exercise na o le lelei foi lena ma aoga mo oe, tusa ma le savali, a. Pei o mea na e tatau ona nofo uta i ai. Ia, o tali lau fesili. Ia, o ngā lava aua o mea nga lea e fai ia, o le savali a foi lele, ko kia maila, lua maila le mamao o le mea ka savali mai ai. Manaia tele, lelei tele. Ioe. Ia, e fautua ifo ma si ou akaliga o sauga ke fai lua polokalame aua o le tama ga e maua i le koko gagā oe. Koko gagā. Koko gagā e maua ai lou akaliga. He koko maualuga foi ia. Lelei, a ua, ua e taua le mea lea, vaai, leaga o, o isi tagata, e, o la e inu fualaau toto maualuga, ae nofo lava latou ia ma fetuunai le inumaga o latou fualaau ae le siakia. A, e tatau lava ona tausi pea i le inumaga la e tusi atu ai, ma fai, aua foi ne i faapea seiloga e uma faatoa alu e aumai fualaau. O le mea e tatau lava e le i latalata loa uma, matou e tai 3 masina le aumaiga o fualaau, ia, e le i, e le o le, i le, i le, i le isi masina a ua sau le, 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 le faamanatu a le faletalavai, a. Ia, faapena, ia, ua, ua e tatau ona inu, na sosoo le inumaga aua ne i motu, a. Ia ma faapena se i uma 3 masina ma vave ona toe sau e vaai, aua e fai ma siaki le toto, po o fea la e agai ai le alu a le toto, po o alu i luga, po o, po o, po o tumau lava, po o ua alu i lalo ina ia toe fetuunai ai le nuaga o fualaau na e inu, pe ono faaopoopo foi se isi fualaau, pe aveese se isi fualaau. A. O le koko foi lea e te taua lea ta te alu tui i le lab ma saina atu lea ia outou. Le, o kusa nga o sailiga nga, o mea nga e siaki o le koko e aumai. A. O mea nga e, mo test nga e ave e fai, nga aumai laia e le fomai, e ke sau, ona koe fetuunai lea e le fomai mea ia i fua i le test lea na fai. A. A leai a o fualaau e fai atu la e inu e oe, e inu ma tausi i mea uma na, ina ia sau loa, tuufaatasi fomai, ma fua i au fualaau ia e inu. A. Ia ua lelei kau o le pingi o lenei lava ua tausi lava ma le faamaoni i ai. Ia, tautuana ma lau susuga, e, e, e tua lelei pe a faa, ma tausi i ai, a. E, e iloa foi i se isi tatou polokalame o isi 2 masina o i lumanai e, e oo atu i ai iloa ai le faamaoni ma le le faamaoni. Ia, aua o le faamaoni la e, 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 e pau lava ia oe e faaletonu pe a, pe a i ai ni mea, ae foi foi ia oe le lelei pe a e tausi i ai, a. Ia, ae sao lelei lava lau susuga i le alii fomai. Pei ona i ai le, le ulutala o le tatou polokalame nei, nei aso a. Ia, faafetai tele. Malo, malo lava. Mai ka o le pingi. Malo lava le faasoa mai, ioe, e ese le taua o le mea lea. Lau polokalame lenei po pe a e tuua foi le atalii ia Sau. Ia, ia puipui le alii ma le saogalemu le toe foi atu i le aiga. Faafetai, faafetai lava. Ia, ae faasoifuaina mo lenei itula. Manuia foi Alofa malologa atu o le Kalolo afiafi. toaaga e ai le ulu puaa ma ai le fasipovi. Sole, ua e le fautua lelei tele sole. O Fasau. Alofa atu manuia le afiafi. Le ua toe matala le tatou laina, talofa. Talofa, talofa. Ia, o ia, saunoa ia, talofa tina. Faatalofa atu foi i le le susuga i le alii leoleo. Oi, oi, o le leoleo po o le fomai lea tatou te Malo le soifua. Ia na o sina faaopoopo atu ai. O au foi o le fomai, o le o le fomai manu. Ia ma le fomai o agaga. Ia o o le o lou faitau atu i le tusi a Auega, ua leva ona faitau ua leva ona tapuni lata tusi. O lou fai mai, o le a la popoa tagata fai e Iesu, o le a la tou lapopoa ua tou ai ua tou fetagofi ai pa tou tou meaai ma taulaga a mai ua latou ai pa ma ae le manatu i le tagata la e paee. O tagata ia e le faigaluega fai mai e atu lona mafaufau ia paee. La la e fatia lau paee le paee a sau. Ia Ia, a o le, o le mea na fo, a o le mea lea e maua e le tagata le, le, afo, le koko, le koko maualuga, ia ma, ma pepe lava la koko, ia ua fai mai la, ia ua alu loa la ia latou taumafai mai le fomai, oi, aumai le fualaau le mai le fomai. Ia nga la e igoa ia everyday ua alu so, o le fomai, ia ua alu uma le, le malosi o le fualaau nga ua pe loa mauau le tino. Ia omai loa e avatu tou kaifai e ua vela saka faalifu ma siluki. Ae manuia le po ia te oe le fomai. Soifua. Ah, talofa. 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 Saunoa mai. Doctor, o le isi a o talia se isi ta valaau foi lea. A o lea tatou te i ai i le polokalame lava lea o le toto maualuga. A alu la le tagata i le fomai foi lele pe a faapea alu atu le tagata i lau susuga doctor, se i tali muamua le ta fesili lea doctor. Lelei. Talofa. Saunoa. Talofa. Oi sole. Ia, lelei. A alu la le tagata e vaai le fomai ona aumai lea o le fomai o fualaau, ia ma faatonuga ina ia mafai ona usitaia e le tagata lenei. Lau susuga i le fomai ua tele le ituaiga vai lea ua sau ia tatou i le taimi lenei. Ah, ia, ou te le taua ia ni igoa o i latou o lo o faia vai, ah, a o le toatele o i latou ua faapena ona faia ia mea nei o vai. E le o ni vai mai le fomai, ah, o vai foi e pei o le, e i ai le fualaau o le meta, ah, ia, e i ai nisi vai pei ona i ai ia lenei vaitaimi. E i ai sona aafiaga o nei mau vai e ese mai faatonuga ma fualaau mai le fomai? E i ai le, le popolega i mea nei, a, aua e, e i ai mea e ono felavasa'i ai ia fualaau la e inu, ia ma vailaau la ia e avatu, a. O lona leaga la lena o le fai o mea nei o, o, o vai o, o isi vai la ia, leaga o vai ia tusa o vai e ese lona faiga e le i ui mai le auala na fai ai fualaau ma mea ia e faaaoga e gasegase ma fomai i le taimi nei, a. Mea la na e, po o le a lava le ituaiga vai, po o le a le ituaiga igoa, leai, e le, E a le ui mai ia vai i le fomai, ia i le mea e masani ai le, le faiga o fualaau ia, ia e fautuaina aua le soona faaaoga fua fualaau na ma vai na e, e auala mai isi mea e aunoa ma se ma ni mea foi e maumaututu ua faamaonia ai tulaga ia. A, aua e tusa lava pe fai mai o le fualaau la e faaaoga e ai ma ai ma ai, ae a le ui mai le auala o mea o tulaga faasaienitisi e tatau ona puipuia lelei ai, ia e le faaaogaina foi la ma e le fautuaina foi le faaaogaina leaga e ono felaai ma togafitiga ia i nei. Tupu mai lea o le faalavelave, ia na tuuaia lea ia ai ma ai, a ua le iloa, ua le iloa tonu po o ai. Mea la e fautuaina ai, aua ne i soona faaaoga ni vai faapena leaga e, e, e lelei lava la pe a leai se, ae te i ua alu tele i luga le toto, ia ona tupu ai lea o le faalavelave ia oe ae le iloa po, po o ai lea e mafua ai. A, so faaeteete la i mo vai na, na e auala mai solo i lea mea ma lea mea. A. O le a se fautuaga mo i latou e maua i le mea lea o le, o le mai suka? A, o le a se fautuaga foi lele mo i latou aua e ou te le o iloa i ai ia doctor po o le a se taimi o le aso e mafai ona oso ai le mai suka. A, a o le a se tapenapenaga po o se fautuaga mo i latou e aafia i le suka? Aua e i ai nisi o latou foi lele faapea mai ua low le suka, a, ma tau aafia ai le soifua. A o le taimi lenei o le toatele o i latou ua afaina le suka, ia, o nisi o i latou ua e, e malaga i le 10 itula i le aso e malaga ai pe alu i Amerika. Nisi o i latou pe malaga i le 4 itula pe 5 itula, ia ae tutupu ai ni faalavelave faapenei lau Susuga i le Fomai. Faafetai mo le fesili sau. O i latou uma e suka, o la e fautuaina ia matua faatonutonu lelei lau ai ina ia tolu lava au aiga i le aso. A, mea na e ala ai na fai faapena i tolu, ia ina ia fetaui lelei ma togafitiga na e, na e avatu, leaga o fualaau la e avatu fua i aiga na e faatolu i le aso. Afai la e misi le aiga a la ua inu le fualaau, ia e ono maua le mea lena e iu ina pau i lalo, ua le maualuga laia ae pau i lalo, ia e vave ai ona tupu ai se faalavelave ia te oe. Mea na la e fautuaina ai e latou uma e suka, ia matua faatonutonu lelei ma plan lelei lau, lau, lau tausami i le taeao, le aoauli ma le afiafi, ina ia faapena ona, ona, ona lelei le faasologa o lou, o lou, o lou suka i le aso atoa. A, e le manaomia le pau i lalo, e le manaomia foi la, ia e alu i luga e atonu e le maua ai se, e le vave maua ai se faaletonu. A o le pau lea faafuasei i lalo, ia e leaga, e leaga tele. A, aemaise lava pe afai o la e fai lou tui o le suka. Leaga o le tui e fai si malosi tele e ono tuai ona maua se mea e pusa i luga lou, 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 lou suka, ia, ae, ae ono vave tupu ai le se faaletonu. A, so, fautuaga na, ia fuafua lea mea toe sami, ia aua ne i, ne i fai ma misi le a, misi le a, e taua lava mea, ma fai lelei le mea toe sami taeao, sina meaai i le aoauli, ia toe, toe fai le meaai i le afiafi masani, a. Ae aua ne i galo ia le taimi e, e, e inu ai le fualaau a? Ioe, e inu lava le fualaau ia i le taimi e tatau ona inu ai, mea na fai atu, ia, aua o, o, o fualaau la e fua atu i aiga, i aiga o le aso, a. Mea la na fai ona, aua e tele lava i le taeao e faapea e ai inu ai, ia, e fai loa le meaai, ma inu atu ai ma le fualaau. E manaomia le se sina meaai tonu manava mo fualaau faapena. A, ia po o le faapea foi se i uma ona ai faatoa inu, ia e sau lava le faatonuga ia follow le fautuaga la e avatu ai leaga e le teitei sau faapena le faatonuga la e fai e follow ai. A. Faafetai, o lo o toe maua le avanoa mo le tatou atunuu, 377 1993, ia, pe a i ai sau fesili e te fia fesili mai ai, o lo o maua le avanoa le i faamaea le tatou polokalame. Doctor. Lelei, na taua le mea lea o le e te alu e siaki o le fomai. Ioe, tatou uma na ua faamaonia e toto maualuga, e te alu i le vaai le fomai, e i ai au appointments, na e i ai appointments e follow up. Ah, tautuana a faatonuina oe e te le appointment, e tatau lava ona e sau e toe vaai leaga foi faatatau la lea mo lau siaki muamua tele lava atu tui le toto e ave e siaki uma se mau mea na e le gata i le gao a o isi mea o fatugao po o a mai, o lou fatu po o a, ia, ma isi mea uma na e siaki po o le a se tulaga o i ai, pe o afaina totoga ia le e taua e ono maua ai oe toto maualuga. Aua e siaki uma na mea i taimi muamua faatoa e alu atu faatoa maua le toto maualuga. O toto la na e fua o i ai ma plan uma i ai ia le faasologa o togafitiga e fai. Mea la na e fautuaina le tautuana e tausi appointments na e follow up ai. Ae a e faalogoina foi la nai faalogoina na nai lagona na na ou taua le faanivaniva i nisi taimi, pe tiga le ulu aemaise lava pe a i ai ni mea popole ai po o ni mea foi ua atuvale ai i lea mea ma lea mea pe ita pe a. Ia, e tatau lava ona fai lau siaki, aua le nofo ai. Leaga seiloga e siaki i le masini lea, masini la e o atu ai, faatoa iloa ai le maualuga faamaonia pe maualuga ae po o le a foi se maualuga o i ai. A, pei o mea na e tatau ona nofo uta i ai. Aua le nofo ai, leaga tasi pe au tasi lenei faamai e tau o le silent killer, leaga seiloga ua maoae tele se mea e tupu, ia faatoa tele ina iloa ai i ina ia, ia tulaga ia. A, ae ua lelei, a faapea foi la e i ai le mea lea ua masani ai tatou i le mea lea pe a stroke tagata, e i ai mo emergency respond na e tatau ona fai mo tagata e matauina, a matauina ua le paleni savali tagata po ua faaletonu le vaai, ia, pe ua vaaia foi se tulaga ua le ua le ua le atoatoa ma sao le foliga, ia pe pe foi le vae po o le le mafai ona tautala, ia o mea na e tau mai o la ua po ua maua i le stroke a. Ma e tatau ona vave ai le respond pei o emergency response nga mo tagata ua matauina tulaga ia. Aemaise lava po o tagata sa lelei le ae te i ua tupu faafuasei mea nei. O mea nei e tatau ona vave ona valaau lea fesoasoani, vave ave i le falemai, leaga o a stroke, a tuai ona fai se faiga, e matua matuia tele. A, mea la e tatau ona fua i se fuafuaga. A, ae sa masani ona ou taua le tulaga lenei meatosami i ia tatou e mai suka. E tutusa lava ia le fua meatausami i le suka ma le, ma le toto maualuga. A, a, mea lava i le mea lea o fualaau. A, lau plate e tatau lava ona afa lau plate ia tumu i mo fua la, o, mo fualaau aina. O le tele lava o le eseese o lanu, o le tele foi la, o le aoga foi lena mo le tino. Tusa, o lau lau plate la ia afa, ia afa lelei ai au taimi e te ai ai ia, ia faapena ona afa lau plate i mo mea tausami ia lava ma totoe ia ia mea o vaitamini ma minerals ia mo fibres na e maua mai i mea nei o mea o vegetables a e aoga tele mo le tino. Ae na o se kuata la o le plate e faaofi ai au mea aano, po o le talo, po o le fai, ia po o sina fasi alaisa foi la. Ae le o le faatutusa o le, o le, le o le afa o le plate, afa le mea aano, a. Le tau e kuata, na o se kuata o le plate e tuu i ai au mea aano. Ia, a o le isi kuata e totoe o le plate, ia e tuu i ai ma le mea lelei la, po o le a lava le mea lea, po o le fasi povi, po o le fasi ia. Ia, ae fua le size na i a tau le kuata, e tatau ona kuata, ae le faapea le kuata ae ova atu i le isi vaega o le plate na i ai. E fuafua e faapena le mea tausami, ina ia taumafai lava e taofiofi i lalo le soona tausami i mea ia e alu ai i luga le toto ma alu ai i luga le suka, ia ma tupu ai faaletonu. A, ia, pei o se fautuaga lena mo lenei afiafi i tulaga toto maualuga, ia ua aafia atu ai ma le suka mea na, e nofo uta i ai tatou, vaai atu fualaau, aua le soona inu fua e le isi le fualaau e le isi. E tatau lava ona tausi lava oe fualaau leaga e eseese fualaau, e eseese inumaga, eseese foi malosi. E le tatau ona faatamala i le tulaga lea, ae pei foi ona taua e sau le tulaga lea, ua fai si tele tele o vailaau, fualaau ma mea faapena lea ua maua nei taimi, faaeteete leaga e ono afaina ai lou soifua, ia, a la e fenumiai ma fualaau na e inu i le taimi nei, ia ona tupu ai lea o se faaletonu, ia ona tuuaina lea ia ai ma ai, ia ae afaina ai oe la e lou soifua laulelei. Ae talitonu ua maea i le tatou polokalame i lenei afiafi pe afai ua leai se isi tatou valaau, ae faafetai tele mo le faasoa mai foi ia ma le faafogafoga mai. Ia ua mafai ai foi ona tatou talatalanoa atili i nei gasegase o le toto maualuga. Ia pei ona ou fai atu, ia atonu e te le iloa te toto maualuga, seiloga e siaki, alu e fai lau siaki e faigofie ai ona iloa. Ae aua le nofo ai ne i tupu se faaletonu, ia a ua tuai na fai ai, a fai se fuafuaga. Faafetai tele i lau Susuga Sau mo lenei afiafi, ia manuia tele foi ia toega ma tuiti o lenei afiafi, faafetai faapea foi le malologa a le atunuu. Ia, soifua ia. Siva mai au e le tausala Ai ai o le ale o ni tama E o le teine a tapa tapa E masese i folola nula Aha. I siva mai au e le tausala Ai ai o le ale o ni tama E o le teine a tapa tapa E masese i folola nula Aha. E manaia tele fo'i le vaai I se tamaitai e siva ae vaavaai Ae ae atu faamalo Ua faale ai o le pō. E manaia tele fo'i le vaai I se tamaitai e siva ae vaavaai Ae atu faamalo Ua faale ai o le pō. Se tausala la matataata Ai ai o le uma o tagata Ae amata faauu Ua paulua ai fo'i le manu. Se tausala la matataata Ai ai o le uma o tagata Ae amata faauu Ua paulua ai fo'i le manu. Le masina wala te tata Wala wale ai o whangai ai roto Te tele pia mo O atawhia sauloto Tunga. Ua tasi le minute ua tea ai le itula e 9. Ua faamatafi atu ai ma le tautua le susuga i le alii fomai Doctor Isaia Taualapini, ia ua lava foi le faamoemoe o le tatou polokalame, ia pei ona i ai lenei vaega o le afiafi o lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Ia, o lenei taimi ua faatasi mai auauna a le Atua aua le tatou polokalame taualuga i ai lenei po, o le taimi o le filifiliga. Pastor Ropati Utumapu le gata foi le Pastor Tavita Levuka, ia, ma se faaopoopoga o le tatou polokalame pei ona i ai lenei afiafi o le taimi o le filifiliga usi mai a le faafofoga. We lead our nation unto you. Lord, let your glory fill this land. It's your desire, oh Lord God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the go. Samoa, come to the Lord. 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 Ua matou si'i atu lenei atunuu Iesu ia tumu i lou mamalu O lou finagalo ia o mai uma I le malamalama o lou alofa E toatele i latou i le vanua filifiliga Fatali le valaau Samoa Sau ia Iesu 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 Samoa Sau ia Iesu. O le a tatou tatalo. Matou fiafia lava le Atua i lenei po. Praise the Lord. Ua ua matou iloa lou alofa. Thank you, Jesus. Ma lou alofa mutimutivale ia i matou. Hallelujah. Faaalia lea i lo matou aulia o lenei taimi o le afiafi. Maua le malosi, maua le faamalologa a lau afio. Maise o e o lo o mafai ona faafofoga mai o lo o latou maua le manuia o le ola. le ola fou. Faafetai, faafetai i lenei po. Faafetai lau tausi i ou tagata. Faafetai lau agalelei ia Samoa le atunuu. Faafetai mea uma lava ua o lou finagalo e ala iā Keriso Iesu. Ae matou te faamaualalalo lenei po Iesu faamolemole. Faamagalo i matou i ou luma. Tele o matou sese, tele o matou faaletonu. Faamolemole Iesu faamagalo mai i lenei po. Praise the Lord. Matou valaau ua i ai le polokalame i lenei po, tatalo fesoasoani mai lou agaga. Aua o le agaga e tupu mai ai le upu moni. Fio mai oe, taitoaluaina i maua lenei po e ala i le galue mai o lou mana. Fai ai i maua ma faamanuiaga e alavaa ai lau upu. Faamanuia ai ou tagata. Iesu i lou suafa, Amen. matou ole ma tatalo atu ai nei. Praise God. Amene ma amene. Amen. Ia, viia le alofa o le Atua, Samoa le atunuu. Aemaise foi ia o i latou lava e masani i lenei polokalame. Amene. Muai faatalofa atu ma ofo alofa atu ia te outou o i luga o le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga i lenei vaega o le po. Malo le folau, Ia. malo le pale, malo le soifua manuia. Praise God. Faafeiloai foi i auauna a le Atua, ia e le faapito manu ia tasi ae soo lava se fatafaitaulaga, so o se ekalesia o e galue ai. Faatalofa atu le polokalame lenei po, malo lava le soifua manuia. Nisi o i ai aai o gasegase o manatua lenei po. Praise God. A faapea o i ai nisi o faataotolia le falaefu ma le apulusia o tofaga, ia, faafeiloai atu, malo le onosai. Malo le onosai, talitonu e le faigofie le i ai aai o gasegase ona o mai o le tino. Ae tatou te talitonu, o le tatou faatuatua ma lo tatou talitonu i le Atua, o i e auala mai ai lo tatou fesoasoani, e agalelei ai le Atua e oo i fomai, ia o le a ui mai ai le fesoasoani, le mana o le Agaga Paia o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Praise Nisi God. foi o i aai o falepuipui, Thank you, ia, Jesus. po o maua mai pe leai, Ia. a o le matou tatalo ia avea mea ua outou i ai ma auala e salamo ai. Amen. Ma liliu mai i le Atua. Ia, o le faatalofa lea. Praise Nisi o God. mai mua mai atunuu atu i fafo atu o Niu Sila. Yes. Faatalofa, malo le soifua, malo le onosai. Viia le Atua o lo o tatou taufai maua le manuia mai le Alii. Ia lenei po, Praise God. ia la tatou oo i le tatou polokalame, tuuina atu le susuga ia Tavita Levuka, ia, ia te amata maia le tatou faasoa polokalame lenei po, viia le Atua. Praise the Lord. Ia, viia le Atua lenei foi afiafi. Samoa manatu foi ma talitonu, ia, ua maea foi ia taligasua le afiafi, ia, ua sauniuni foi e fai se malologa i lenei vaega o le po. Ia, e faafetai i le Atua ona o avanoa lelei, laolao lelei o lo o mafai ona maua, ia, tatou te faalogologo ai i le fetalai mai o le upu a le Atua, ia ae te le i tofa. Ae viia le Atua pe afai o e faalogologo mai i lenei afiafi, ia e tusa ai ma le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga, ia po o le upu a le Atua po o le suli o tatou vai, ia ma le malamalama i o tatou ala e viia ai Iesu. Vaiaso na tea nei Pati, a, Amen. toe faamanatu lava leaga e, o lea e, e ese le manaia o le polokalame o lenei tusi na, fa, na, fa, na faasavali mai ai taua masalo po o le tolu nei o vaiaso o tātalatalanoa i le mea lea e tau o le faamaoni. A, Amen. I le taua tele lava o le upu lea e tau o le, o le faamaoni. A, tatou faalogologo i le tala a le Tusi Paia, e leai lava se isi faaeaea na faaeaea ai le Atua i le tagata o le faamaoni. Faamaoni. A. Faalogo le tala, fai mai le tala a le Tusi Paia, le auauna lelei e ma le faamaoni. Ua e faamaoni i mea iti. Ae fai mai lea o le tala a le Atua, ua ou tofia oe e te pule i mea tele. Ulufale mai e le fiafia o lou alii. Taua tele le faamaoni. So o se mea foi ia tatou te faia, e tatau lava ona fai ma le, fai ma le faamaoni. E oo ai lau tautala. Taua ia o le, a. Tautala faamaoni. Tautala faamaoni. A. Taua ia o le a foi o le, o le, o le aoaoina o tatou i so o se vaega o le auaunaga i le Alii e amata mai lava le tautala. A, a masani lava la le lou faiva, lou lou faiva se i tulou ma, a, i le faamaoni, e le taitai lava ona i ai se mea e pepelo ai. A, po o le a le toaiga, po o le a le toaiga ogaoga o le soifuaga ma le olaga ma le tele o mea e faaosoosoina ai tatou, a o le taua ia o le... Ae afai lava ua e masani lava oe ia i lau tautala e te tautalatala faamaoni, a, ia o le tele foi o mea e ala foi na, e ala foi na, na le fiafia le isi tagata ia oe leaga e te, o lou faamaoni, a, o lou tautala faamaoni e ala ai ona le fiafia le isi tagata ia oe. Ia a o le faalavelave, ia o la ua e masani lava oe i lau i so o se taimi lava e te talanoa ai, e te tautala e te fiafia lava oe e te tautalatala ma le ma le faamaoni. Viia Iesu. Praise God. Manaia o le mea lea e te pai ai, a, Ia. i le faamaoni. Ua ou manatua le mea lea. A e faamaoni e alofagia oe e tagata. Ia. Ae a e faamaoni foi, e itagia foi oe e tagata. Mea uma lava na e lua. Ah. A e faamaoni, Amen. e fiafia. A e faamaoni, inosia. Ia. O mea uma na e lua e maua. Ae e le avea la ma auala Ia. e tuu ai le faamaoni. Ia. Pe inosia ai ta ita, Ia. pe upuia ai ta ita e tagata, aua le tuua le faamaoni. Ia. Faamaoni pea. Faamaoni pea. Pe fai atu lava ua matua, a, Ia. ua atili ai na faaletonu mai tagata ia ta ita. Ia. Faamaoni pea. Faamaoni pea. Leaga e le taimi mulimuli. E i ai le taui. E taui. Yes. E taui. So o le manaia la lena, onosai oe i le tagata faamaoni. Ia. Afai o na e itagia ai oe, onosai. Ia. Leaga ua i ai lou taui. Praise God. A uma ona e faamaoni, fai mai le Atua, le auauna faamaoni. Amen. Le auauna faamaoni. Ia. Ua le manaia. Ia. Tusa la pe itagia ai tatou, faamaoni pea. Ia. Aua o isi tagata a faamaoni le tagata ae fai mai, ia, faamaoni pea ni latou mea. Ia. Aemaise lava tagata foi faigaluega i kamupani ma galuega a le Malo. Ia. Aemaise o le fia poto ia, fia faamaoni ia pe le a ni mea a lona aiga. Ia. O tala ia e ta te faalogo ai. Tala ia e fai. A o oe la le tagata faamaoni Ia. le fai i ai tala ia. Ia faamaoni pea. Faamaoni pea. Amen. Faamaoni pea. Leaga e i ai le aso e te vaai ai i ai. Ia. I le tali o le faamaoni. E te faalogo foi i ai. E te faalogo foi i ai. E lagona foi e lou loto. Ia. Le tali a le faamaoni. Ioe. So o se mea lava o le olaga lea tatou te faamaoni e fai. Ia. E, ae e te le i mauaina, e te le i vaai i ai, ua e lagonaina. Ua e lagonaina le tali a le faamaoni. Ah. Ia. Ia, viia le Alii. Amen. Praise God. Ia, o le a taolo le ta mataupu. Ah, Ia, i foi afiafi. Praise God. O le a maua se tatou mataupu nei afiafi i le, i le, i le, a foi le tusi a le, a le, a le Efeso. A lona mataupu e fa. Tusi a le Efeso a lona mataupu e fa. O le autu o lea mataupu e faapea, ia lotogatasi, ia toe fuakaiga le amio. Manaia. Ah. Lotogatasi, ia kasi le loto. Ma ia toe fuakai. Ia matua toe fuakaiga o le amio. Leaga e fai mai le tala a le Tusi Paia a le Kenese e fa. Tala foi la le Atua na fai ia Kaina. A, afai e, e leaga lau amio, e te le maua ea le fiafia. Afai e te amio lelei. Afai e te amio lelei. Te le maua le fiafia. E te le maua ea le fiafia. A o le taua la lea o le afoai o lenei afiafi. O lea ua toe faamanatu mai e le aposetolo Paulo, o lea ua toe, o lea e talanoa ia, ia le aposetolo i totonu o Efeso. Ma ia, ia lotogatasi. Ma ia, ia le aposetolo, taumafai ia, ia maua e, a, ia, ia mafai ona tatou maua pea le loto gatasikasi. Ma ia kasi pea lo tatou loto. A, leaga o le isi lea faamanuiaga e mafai ona tali mai ai le Atua, o le loto e kasi. Leaga mai le tala Tusi Paia, so o se manaoga i le lalolagi lenei, so o se manaoga i le lalolagi lenei e lotogatasi i ai se toalua, Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e fai ala e le Atua. Atonu foi na o le manaia lea o le amataga ia ma le autu lea ua tatou tatou faalogologo i le afiafi lenei, le aposetolo Paulo mai, ia loto gatasi. Taumafai ia, ia, ia tausisi le, le loto e tasi, ma ia toe fuataina le, le amio. Fai mai la le faamuamua o le tusi, o lenei o au o le apo, o au o le ua naunaotia, ona o le Alii, ou te aioi atu ia te outou, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. O le amataga o le afoi o le fuaiupu lea e tautala mai, pei o lea ua toe talanoa mai le aposetolo, toe faamanatu mai, e le faigofie le ola auauna. Ah. E le faigofie le ola, lou ola tuuina atu. Lou ola tuuina atu i le Atua, o lea ua faamanatu mai e le aposetolo Paulo, so o se olaga tuuina atu i le Atua e noanoatia. E lona uiga e foliga mai e, e afaina lau aiatatau. E oo i au polokalame ma au fuafuaga ma mea uma, e afaina. A lea ua faamanatu mai le aposetolo Paulo, o lenei, o au o le ua noanoatia ona o le Alii. E le i ai lava ma se isi mea o talanoa mai le aposetolo Paulo le mafuaaga ua noanoatia ai. Pau lava lea o le, o le, o le, o le, o le faamalosi mai a le aposetolo i lenei po, ua, o, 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 ua, o le mafuaaga ua noanoatia ai, ona o le Alii. Mai ou te aioi atu la ia te outou, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. A o le manaia o le, mai le fuaiupu e 2, afai na tatou te savavali e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou, o le ituaiga savali la lea e tatau ona tatou savavali ai. Savali ma le faamaualalo. Lona uiga so o se mea tatou te faia, savali ma le faamaualalo, auauna ma le faamaualalo. So o se mea tatou te faia ai, lea na ta talatalanoa nei lava i le mea e tau o le faamaoni. O a upu a tagata e te faalogo i ai, te faamaoni lava. Savali lava e tusa ma le... Na lea ua tala mai le aposetolo Paulo, o au o le ua noanoatia. Lona uiga e le faigofie le savaliga. E le faigofie le savaliga. A lea ua toe faamanatu mai e le aposetolo Paulo, o au o le ua noanoatia ma le mafuaaga o lo o noanoatia ai ona o le Alii. Ae fai mai ua aioi mai la le aposetolo ia Efeso, ia outou savavali i le auala e savavali ai. Ia manatua o tatou o tagata valaauina e le Atua. Lona uiga afai tatou te savavali, ia tatou savavali ia tusa ma le finagalo. Ia tatou savavali e tusa ma le finagalo o le Atua. O a faigata, o a puapuaga, o a mauga tatou te faafesagai, ia tatou savavali ia tusa ma le finagalo o le Atua na valaau ai tatou. A lea ua tatou faalogologo i le upu a le Alii. Fai mai le aposetolo o Paulo, o lenei, o au o le ua noanoatia. O lona uiga ua, e le faigofie. E afaina o au fuafuaga, o au polokalame, e le, e le faigofie le, e le faigofie le alu i le Atua. E le faigofie le auaunaga i le Atua. A lea ua toe faamanatu mai e le aposetolo o Paulo, afai e savali, ia savali ia tusa ma le valaau. Afai e auauna, ia auauna ia tusa ma le malosi. Afai e tautala, ia tautala ia tusa ma le afioga a le Atua. Tautala ia tusa ma le upu, auauna ia tusa ma le malosi. La ua fai mai le tala a fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o le malosi e le o le fitafita. E le o le kaliota, e le o le solofanua. Ae aunoa tatou ma le Agaga Paia e feia o le tatou savaliga. Leaga foi e le faigofie le savaliga. E tatou te ae i mauga. E tatou te ifo i vagu. Tele fita e feagai ma tatou. A le faamanatu mai, mai le aposetolo Paulo, tasi le loto. Ia maua le loto e tasi. Amen. Ma ia toe fuakai. Ma ia toe fuakai le amio. Lona uiga e taua, e taua le lelei o le amio. Amen. A fai mai le tala a le Faataoto e 4 fuaiupu 23. Ia sili ona leoleoina lou loto. Ia sili ona leoleoina tatou loto. Leaga e tupu mai ai le amio. Leaga e tupu mai ai le amio. O le mea lea e tupu mai ai, o, o, o i e tupu mai ai le amio, pe a le lelei ona leoleo lou loto, le lelei foi na leoleo lou loto. Leoleo faapefea? Pau lava lea o le auala e mafai ona leoleoina ai o tatou loto. Leoleo o tatou loto e tusa ma le upu a le Atua. O le upu a le Atua na te leoleoina o tatou loto. Lea ua tatou faalogologo i lenei afiafi. Afai tatou te savavali, ia tatou savavali. Lea ua toe faamanatu mai e le aposetolo i lenei afiafi ia Efeso. Efeso, afai tou te savavali, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaau ai le Atua ia te outou. Ae fai mai le fuaiupu 17 o le tusi lava lea, o lenei ou te fai atu ia te outou ma tautino atu lenei mea i luma o le Alii, aua tou te toe savavali. Savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. Ae aua tou te toe savavali faapei o isi nuu faapaupau uma. Mai aua toe savavali, ia tatou savavali e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou. Ae aua tou te savavali faapei o isi nuu faapaupau uma, o e savavali i le valea o latou loto. Amen. A e savali la, lea ua fai mai le aposetolo, savali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. Savali ma le loto maualalo, lava ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le alofa. Ae fai mai, aua tou te toe savavali faapei o isi nuu e faapaupau uma, o e savavali i le valea o latou loto, o lo o faapouliuligia o latou mafaufau, o liliu eseina i latou i le ola o i le Atua. Amen. A lea ua tau mai. Aua tatou te toe savavali i le savavali lea savavali ai nuu faapaupau. A talanoa i le faapaupau, lona uiga e matua le iloa, e le, e le iloa se Atua. Ia o upu masani ka tatou faalogo, a e vaai atu i le tagata e le lotu mai, e le tatau ona alu lena tagata i le lotu leaga o le olaga o lena tagata o le olaga faapaupau. Amen. Praise God. Mai a fafagu atu i luga e alu i lotu, ia o le masani lava a lena tagata ia, e le taitai ona, e le taitai ona fiafia lena tagata i le mea e tau o le lotu. Fai mai leaga e a? E faapaupau. A lea la fai mai le Tusi Paia, aua la tatou te toe savavali faatasi ma tagata ia. Tagata faapaupau. Mai aua tou te toe savavali faapei o isi nuu faapaupau uma, o e savavali i le valea o latou loto. O lo o faapouliuligia o latou mafaufau, o liliueseina i latou i le ola o i le Atua, ona o le valea ua i ai i latou, ona o i latou, ona o le valea ua i ai i latou, ona o le maaa o latou loto. Amen. Ona o le maaa o latou loto. A o lea fai mai le autū o le tusi lea na tatou faitauina, ia tasi le loto. Ia tasi le loto. E, e le mafai e se tagata loto maa. Ona au mai i le mea lea pe a tatou mafaufau i le, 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 le augani a le aposetolo, o, lo, o le manaoga o le aposetolo Paulo, a le tasi le loto, e leai se mea e mafai. Faatoa mafai lava ona mafuli mai le mauga pe a tasi le loto. Faatoa mafai ona au mai le Atua i le mea e tasi pe a tasi le loto. A o ai, o, o, o ai se loto o le a mafai ona, ona tasi ma, fa, ma, ma, ma au mai i le mataupu lenei po pe afai o la e maaa le loto. O le auala la lea ua faamanatu mai e le aposetolo Paulo, savavali ia tusa ma le valaau na valaau ai tatou. Efeso o le valaau lena na valaau ai oe, ia e savali foi la e tusa ma le valaau mai a le Alii. Lona uiga tatou te, e fua lau savali i le upu a le Atua. Tatou te savavali ia tusa ma le afioga paia a le Atua. A tautala ia tautala ia tusa ma le upu, auauna ia auauna ia, ia tusa ma le malosi. Mai le Atua. Alo mai, ae aua tatou te toe savavali faapei o isi nuu faapaupau uma. Lona uiga o le taimi ia ea e fai ai lau filifiliga, e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, o le auala lena e te savali ai. Ua sausauina ma ua taina o tatou loto i le toto o Iesu, po o le toto o le tamai mamoe. Amen. A lea ua tatou faalogo e se manaia, o le upu a le Atua. Mai ona o le maaa o latou loto. Ua latou le lagona se mea. O le a faafefea ona lagona le mea pe a maaa le loto? Seiloga lava ua vaivai lou loto. Seiloga ua, ua, ua faamaualalo lo ka loto. O le tala a Tusi Paia, le Tusi a Isaia, o le tagata faa, fai mai o le pau lava lea o le tagata e silasila i ai le Atua, na o le tagata ua faamaualalo ma le loto tiga, ma ua gatete i le upu. Le upu lea. Amen. Le upu lea tatou te faalogologo ai. Le upu lea. O ai le upu? O Iesu, o ia o le ala, upu moni, ma le ola e le alu atu se tasi e le Tama. Fai mai tala a Iesu, pe afai e le ui mai, pe afai e le ui mai, e le alu atu se tasi e le Tama, pe afai e le ui mai ia te au o Iesu lea. O ia o le ala, upu moni ma le ola. A lea ua tatou faalogologo i le aoao mai o le upu ma faatonutonu folau mai tatou. Amen. Ia tasi le loto ma ia toe fuatai le amio. Ia tasi le loto, ia loto gatasitasi, ma ia toe fuatai. Lona uiga o le a le mea e manao ai le upu a le Atua? Se toe vaai le amio, toe siaki lau amio po o a mai. Toe fuatai lau amio, po o tatou amio i le amio e tusa ma le valaau a le Atua. Po o tatou amio e tusa ma le finagalo o le Atua. Po o ese lava le, po o ese lava le a foi le, le mea la e i ai le amio a tatou, tatou te o i le, tatou te faalogologo i le upu, tatou te o i le lotu, e gata ai i le Aso Sa lau lotu, ma lau faalogologo ma lou usitai, ma lou faalogo atu i le, i le folafola mai o le upu, ae a oo le vaiaso atoa e ese lava le mea e ese lava le mea e taalo ai tatou. A ia tutusa le tatou faalogologo ma ia tutusa le taimi tatou te lagona ai le pai mai o le mana o le Agaga Paia i le taimi tatou te faalogologo ma tatou faamaualalo, ia tutusa foi ma le taimi tatou te o tatou te galulue, o a mea tatou te faia, ia tutusa le tatou amio i le taimi tatou te faalogo ai i le aoao mai a le upu, ma le taimi e lukia ai tatou i peau ma faigata o le olaga ma le soifuaga. A lea ua fai mai Paulo, o lenei o au o le ua noanoatia, ona o le Alii. Ona o le Alii, ou te aioi atu ai ia te outou, a savali, a auauna, ia auauna ia tusa ma le finagalo o le Atua, Pastor. Amen. Praise God. Viia le Alii. O, Thank you, I le Jesus. fuaiupu muamua o le tatou tusi lea e talanoa mai Paulo o lenei o au ua o le ua Nonotia ona o le Alii. Ona o Keriso po o le Alii. Amen. Le upu lea noanoatia, pei se i o i lea ua taofai i ai mea uma lava e, e tusa ma le auaunaga a le tagata. Amen. O mea uma lava o le ola faaletino ma le olaga i le tino, lea foi e talanoa i ai Kalatia i le mataupu e 5. Ua taofai uma ai le uiga o le upu noanoatia. Amen. Se isi faaupuga pei se i o la e faafalepuipui. Ia. I le tala a Paulo, o au lea e gogoakia. Ia. A toe i se isi faaupuga, o au lea e falepuipui. Ia. E le o faapea la o i se falepuipui foi lea, o le uiga o le tala, Ia. ua faafalepuipuiina au i mea uma sa ou fiafia i ai. Ua le o toe faia. Ua ou taumafai e gogoa mea ia. Ia. Ua ou taumafai e loka faafalepuipuiina mea ia. Aisea? Amen. Se i tino Keriso. Ia. Aua o le upu moni, E le mafai na tino Keriso, pe afai au ke ola i le olaga ou ke alu nei i tua, fai mea le lalolagi, o ou sau iā Keriso, o ou alu i tua, o ou sau iā Keriso. E le mafai lava la na manuia lou olaga faaleagaga, pe afai e le matuā noanoatia au i mea ia o le lalolagi lenei. Ia, tele le mau mea. Ia. A tatou o i le Tusi a Kalatia, na e lau mai e Kalatia mea. Galuega a le tino. Galuega a le tino. O mea la ia e tatau ona nonoa, ae maea le tatou o ia Kalatia. Ia. Se i tatou talanoa ai. Po o le a le tala a Kalatia na e fai mai i le mataupu e 5. 19. Ia. Ua iloa tino foi galuega a le tino, o mea faapenei, o le mulilua. Ia. O le faitaaga. Ga. O le amioleaga. Ga. O le mataitu. Ia. O le ifo i tupua. Ia. O le faitogafiti faataulaitu. Ia. O le feitaga'i. O le femisa'i. O le losilosi vale. O le lotoa. O le finau vale. O le fevaevaea'iga. O maseiga. O le mataua. O le fasioti tagata. O le onaga. O le poula. Ma mea faapena, ou te matuai tau atu nei ia te outou, pei ona ou fai atu anamua, o e fai mea faapena, e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. Faafofoga la Samoa pei ona ou fai atu. Ua ala ai ona toe faitau atu le tusi a Kalatia. Leaga o mea ia lea e gogotia ia Paulo. Fai mai Paulo ua ou noanoatia ona o Keriso po o le Alii. Ae lau i e Paulo ia Kalatia i le mataupu e 5 fuaiupu 19 alu i lalo, le tele o mea ia sa lau aku. A o le faaiuga o le tala a Paulo, fai mai, o e fai mea faapena, e le fai le Malo o le Atua ma o latou tofi. Faafofoga la tatou. O le upu moni, Praise God. A fia maua sou tofi i le Malo o le Atua, Ia. tatau na noanoatia oe i mea ia. Ia. Tatau na noanoatia a'u i mea ia. Ia. Leaga o mea ia, o lea e kalepeina lo tatou ola manuia faaleagaga. Aua e le gata o mea a le tino lea e lau e Paulo i i le tusi lea. Ia. A lea foi e lau ai ma mea a le agaga. Ia. Ioe. A o le matautia la lea ua faailoa e le aposetolo, fai mai o e fai mea faapena, o a mea faapena, mulilua, Ia. faitaaga, Ia. amioleaga, Ia. makaiku, Makaiku. faitogafiti Ia. faataulaiku, Feitaga'i. feitaga'i, Femeisai, faakupu maseiga, losilosi faamisa, vale. losilosi. Vai. O le lotoa, amene. Lotoa, mataua. O le finau vale, o le Finau vale, o le fevaevaeaiga. O maseiga. Vai. Amen. A o e ola i se mea o mea ia. Praise God. Ou te tautino atu le po lenei i le silafaga malamalama a le Atua. Leaga lea ua tau mai e le Tusi Paia. O mea ia o le tino. Yeah. Fai mai Paulo, o lea ua gogotia ai au. Ua gogotia ai au i mea ia, mea o le tino. A o le faaiuga fai mai le aposetolo, o e fai mea faapena, Ia, e le fai. E leai se ma, e leai se kofi i le Malo o le Atua. O le fesili, e te fia maua se kofi i le Malo o le Atua? O le tali, i. Tatou uma a tagata galulue auauna i le Atua. Tatou te fia maua se kofi i le Malo o le Atua. Ae faafefea ona tatou maua? E maua ina ua tatou ua fasiokia le tino lea, mea ia. Fasiokia kuigagauga ia. Fasiokia amioga ia. Aua le manaia o le ulutala o le tusi fai mai ia loto gatasi. Ma ia toe fuataina le amio. Le amio. Lea la ua ala ai ona talanoa mai Paulo, leaga o lea e tau faafesootai le ulutala o le tusi. Toe fuatai le amio ma le fai mai o le aposetolo, o au, o le ua noanoatia ona o le Alii. O amioga ia sa amio ai Paulo. Na fai e Paulo amio ia. Na fai e Paulo. Ae ina ua maua e Paulo Iesu. Fai mai Paulo, o se ua iā Keriso, o le tagata fou. Ua le toe tagata tuai. Ah. Ua aveese le tagata tuai. Aisea? Ua nofo ai le tagata fou. Amen. Ua replace le, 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 le mea lea sa nofo ai le, le tagata tuai, ua tuu i ai le tagata fou. Yeah. Le tagata ua iā Iesu. Le tagata ua taliaina Iesu e fai ma alii, fai ma faaola. Yeah. Le tagata lea. E le o toe fiafia i mea ia o le tino. Praise Lea ua God. gogoakia ai. Ah. Before kākou la le Yeah. taimi lenei. Kākou lea ua ta'u o, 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 o Kerisiano, ah, Yeah. whānau fouina. Amen. Le a le uiga o le upu whānau fouina? O le liliu ese mai le olaga tuai. Yeah. Whānau fouina, ua e alu ese mai le ola tuai, ua e alu i le ola fou. Yeah. Fai mai lea o Paulo, ina ua ou maua Keriso, o a'u o le tagata Fou. fou. Fai mai o mea uma sa aoga ia te au, Yeah. ua le toe aoga. Yeah. Mulilua faitaaga ma taitu amioleaga, a, la lava le toaiga amioleaga e amioleaga ai. Fai mai Paulo ua le o toe ola ngā mea. Yeah. Ua ola ai Keriso. Whānau a le Atua lenei pō. Afai kākou te fia maua le tofi o le Malo o le Atua. Yeah. Kākou taumafai uma ia goagoakia kākou i mea ia. Yeah. Ae kākou o e fai le amiotonu a le Atua. Avea Iesu ma alii ma faaola. Faanofo tupu o ia, o ia o lo tatou tupu. Ma ia tatou tumau ai i le ola, seia oo i le ola e faavavau. Fai mai Iesu, na o le tumau e oo le gataaga, Ia. e Faaolaina. faaola Amene. ina. Praise God. Mm. A maua i ngā le mea ka'u o le faaolaina, pe afai e sau Iesu, o la e ke tumau. E le se tumau foi lele na o tumau i le lotu. Aua e mafai ona 20, 40 tausaga o lau lotu. A o le fesili, o ola ia Keriso? Amene. O a mai lau uiga ma lau amio? O manuia se isi i lau amio? Ah, o e loko maualalo? Ia. O e loko mamā? O e amiotonu? O e faia le amio e pei ona faia e Keriso? Fai mai Iesu ia outou faaoao mai ia au o au o le loko maualalo ma le aga Ia, malū. le aga malū. Amene. Afai o e faamaualuga, faamaualalo nei. Ia. Praise God. Faamaualalo nei. Afai o e soifua se soifuaga ke faatupu maseiga i lou aiga po o fea lava, taimi o lou faamaualalo ma e salamo. Ia. Aisea? O le ita ia o le Atua i le mea lea o le faatupu maseiga. A o le fesoasoani a le upu a le Atua. Praise God. Fai mai Paulo, o lenei, o au o lea ua noanoatia. Ia. Ko se isi upu, o au lea ua falepuipui. Le a le mea ua ou falepuipui? Ua ou falepuipui ua ou le toe ogā. Ia. Ioe. Tele tagata sa soifua e ogagā mai ala sogafua e tau i le Aso Sa. Amen. Ua sui e Iesu le olaga. Ua le o toe faia. Aisea? Ua goagoakia. Ai maluaga, ai, sika, a, ai kapaa ulaula. Ua goagoakia, ua le o toe faia. Amen. Amio leaga, ua le o toe faia. Mulilua, ua le o toe faia. Faitaaga, ua le o toe faia. Faitogafiti faataulaitu, ua le o toe faia. Maka ua, ua le o toe faia. Maka peapea, ua le o toe faia. Aisea? Ua ola ai Keriso. Yeah. A ua noanoatia. Goagoakia tatou i mea ia. Ioe. Ua te tautino atu, sa ou alu ai foi au i ngā mea i le aso. Amen. Ke le alo laga o lea e silasila le Atua. Praise God. Ola foi le tele o mea o pei ona lau aku. Amene. A o ai na suia, e le o au. Na suia le upu a Iesu. Amene. Ina ua, ina ua faamaualalo. Po o ai ala le tagata matua leaga le olaga, ae a e talia le, le, le Alii o Iesu, ma e faagofo lana upu i lou loto, ma e salamo, o oe o le tagata fou. Amen. Pe fai mai a tagata e ke leaga, e lelei a oe i le vaai a le Atua. Aua o le olaga lea o tagata. Praise God. A vaai i o tatou olaga ua suia, fai mai ia po o le a foi le umi, a o afea foi e uma ai. A, ioe, kalaga. Amen. Ae ke iloa le tagata iā Iesu tumau ai, faamaoni. Amen. E leai se aso e uma ai. E alu lava e tau i le taimi e sau ai Iesu. Feiloai mai i lana ekalesia. Amen. Tatou faafofoga lenei po. Praise God. Tou faafogafoga mai le mataupu lea. Fai mai Paulo o au lea ua noanoatia i le Alii. Ia. Te aioi atu ia te outou ia outou savavali ia tusa ma le valaau. Ua valaauina ai outou. O le a le mea na ua i ai oe? O le a le tiute, o le a le tofi? Yes. O le a le agavaa na ua ia te oe i le taimi lenei? Yes. Tumau ai. Ia. Savali e tusa ma le valaauga ua valaau ai oe. Praise God. Afai o oe se faifeau, oe se aoao, oe se tiakono, fai lou tiute. Ia. Faamaoni. Fusi i lou sulugatiki. Amen. Faamaoni. Praise God. Leaga o tiute ia, o tiute ia e apalai ai le faamaoni. Ioe, aoao, tiakono, faifeau, a, po o le a lava le ituaiga tofi maualuga, aposetolo, pelofeta, po o le a le tofi, Amen. e apalai lava le faamaoni. Leaga e ui i mea uma ia o tofi ma mea ia, e i ai le process e ui ai. Ia. E ui ai se i tino mai faamaoni. Pei la na fai atu, tatou e le atoatoa. So, aua ne i avea le tala na ma mea tatou te nofoai ai, Ia. ma mea tatou te faavaivai ai, Ia. a ua tatou le saili ai. La e fai mai Iesu, saili mai! Saili mai ona maua lea tuitui mai, Ia. tatala. Amen. Valaau mai, tali aku. Tala na Iesu. Mai saili, valaau, ole mai. A o tatou la fai mai, ia leaga tatou te agasala lava, nofonofo lava lea e leai se mea e faia, so mai le ausoe. A sau Iesu, o le tali lava o le leai o sau mea e faia, se oli e faavavau. Amen. Se oli e faavavau. Praise God. Se oli e faavavau le ausoe ma le au faafofoga i luga o le tatou polokalame. Amen. Aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei. Aua ne i tatou faapalapala tatou te auauna i le Atua, auauna ma le loto faamaoni. So o se mea o le olaga tatou te faia, Yeah. e fai lava i le faamaoni. A i ai totonu faamaoni i tatou mea fai, te iloa, sole, faigofie ia. Faigofie ia. E oo i totonu o tatou aiga, e oo i totonu o le Ekalesia, e oo i totonu o le Malo. Samoa. Amen. Le Malo Samoa faamaoni. Ia. A o e faafofoga mai o iā oe se tiute o le Malo, o iā oe se tofi o le tatou Malo Samoa, o le tagitagi a le pumate ma le augagi atu a le polokalame, o le taimi o le filifiliga faamaoni. Faamaoni. Praise God. Leaga e, e, e logo leleia le tali a le faamaoni. A o le lē faamaoni, talofa e, e te nofo popole ai i aso uma o lou ola. Amen. Aisea? O le lē faamaoni. A o a mea tatou te faia, o a tiute? O le isi tagata e oo ai i lona aiga e le faamaoni. Amen. Ae a alu i mea faitele e faamaoni ai. Ae a sau i lona fale o le sifi o le le faamaoni. E le tatau ona faapena. Ia. Amata atu i lou aiga le faamaoni. A, e le o le alu i le falesa faamaoni i le falesa ae sau i le fale, leai ma se mea e te faia. Amen. Pei lava oe o le sifi. Ioe. A lea ou te talanoa leaga o au faapena. Amen. E le faapea o au o le tama o le aiga ona ou nofonofo lea e leai sau, o le tele ia o ou tiute e fai. Tele ia o ou tiute e fai i totonu o le matou aiga. E oo foi la i le Ekalesia, o le ia o ou tiute ou te galue ai. A ou te taumafai ou te alu i le faamaoni i le Atua, aisea? Ne i maumau le tigaina ae le maua. Amen. I maumau le tigaina. Faamaoni leaga e tau ia. Amene. E tau ia le faamaoni. I le aiga, i le nuu, i le itumalo, i le atunuu, faamaoni. Ia. Aua seiloga e miliona pe afe tagata e matamata i au mea e fai na e faamaoni. E a toa laitiiti tagata e vaavaai te le faamaoni. Tele na o tagata. A tumu saisai le aulotu ke vaai muamua le falesa e alu e tulituli atu ne i te i ua alu atu a. Ia. Amen. Ae a toa laitiiti le aulotu e pule lava ia le taimi e alu atu ai. Praise God. Aisea? Le faamaoni. Ae manatua foi Iesu e le o talagoa a Iesu i ni mea tetele. Amen. Ma Iesu o le faamaoni me itiiti. Ia. Ia. Nga tou te silafia faauma mai. Tofia. Tofia e pule i mea e tele. Ia. Ae le i fai mai a o le faamaoni i mea e tele, tofia e pule i mea e tele. Leai. Faamaoni atu la le tamai mea. Ia. Amata atu i ina. Amata atu le tamai aiga. Amen. O oe ma si ou toalua ma si au fanau. Praise God. Amata atu i ina le faamaoni. Ia faasolosolo lava lea, faasolosolo lava, faasolosolo lava, faasolosolo lava. Ke vaai atu lava la e galue atu lava, la e agalelei mai le Atua. Ae i ai lava le taimi e faaeaina ai. Faaeaina ai. Aua tatou te fiu. Aua le give up. Aua le fiu, aua le fiu, aua le fiu. E le o le fai atu loa la ua ou vaai atu lava ua uma atu foi lenei tausaga. Ia. Uma atu foi lenei tausaga o le mea lava lea e i ai. Ia. Leai, aua le fiu, fai pea. Fai pea. Tā pea lau samala. Tā pea lau samala. Vaai ia Noa. Ua tau ai e le Atua le umi e fau o le vaa. Masalo loa pe na fau foi le vaa faapea le toalua o Noa, se Noa. Se o ese pe ua leaga lou ulu ua e nofonofo e alu fai lena mea. Ia o fea la a ta na vaa, taatia lena vaa i le laueleele, o fea mea la a alu ai lena vaa e leai se sami. Ia aua tatou te mafaufau ia tatou nei faiaiga. Ia. A ka faia se mea fai fai a sau le loomatua sa'i mai. Ia. A ea ngā mea la fai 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 ea o fea fai i ai. Ke le faapena le sa'i o le toalua o Noa. Noa. Ua manatua foi le valaauga na ave ia Noa. E le i avea i le ava Noa. Amen. Na o Noa la la e malamalama i le valaau a le Atua. Lona uiga la e faifai lava faapea le fafine i si ana fanau, talofa i si au fanau, ua matua tou pologa lenei vaa. Ae le iloa po o le a le taunuuga o le vaa lea, po o fea mea e alu i ai le vaa lea. Amen. A o fea foi se sami, a o ai foi e mafai ona omai e sii le vaa i le sami. Mafaufauga faaletagata. Aua o tala ia a tagata na uisa ia Noa. A fai foi lena vaa, e faafefea ona ave le vaa i le sami? Amen. E le iloa e tagata. O le Atua na faia le vai, o le Atua na faia le sami. Ia. E le i tausiia le vaa i le sami. Ia. O le mataisau lea o le Atua. Na sau le sami ma le vai i le vaa. Amen. E le i migoi le vaa. Na migoi mai le vai, na migoi mai le sami Ia. i le mea la e kūkū ai le vaa. Ke iloa oe, o lou valaauga, o le mea la e te kūkū ai, o i ina e sau i ai le faamanuiaga. Kūkū pea le mea na e te kūkū ai. Ia. Afai o le tiakono, kū ai ma le faamaoni i le mea na, e sau lava le galu, e sau lava le vai, manuia le mea la e te kū ai. Amen. E le pepelo le Atua. E le pepelo le Atua. Amen. Na oo ai le aso na sauni le Atua o le a faatō le lolo. Sau lava le vai, sue le vaa. E le i alu le vaa, sue le vai. Ia. Na sau lava le vai, sue le mea la e kūkū ai le vaa i le pau makuku. Tautia. Faapena lo tatou soifuaga ma le olaga Samoa, le atunuu. O lou tiute na e te faia. Sau lava le manuia e sue oe. Amen. Ke le tau alu e sue. Praise God. A e faamaoni ai le mea na e te kūkū ai, ma faufau ai lava lou vaa, e sue mai lava e le sami le mea la e i lou vaa. Ia aua o tatou e faifai, ia o i Amerika. Praise God. O i Ausetalia, o i Sepania, o i Siamani. A, suega o le, o le manuia. E o tagata e saili manuia. Manaia. E leai sau au feau i lena mea. A lea ou te talanoa i le mea lea, o le upu a le Atua. Amen. Ma le tagata faalagolago i le Atua. Yes. Ma le tagata faatuatua i le Atua. Ma le tagata faamaoni i le Atua. Yeah. E te le tau tu i luga e sue. Yeah. E a? E te tu ai i le mea leaga o le ataga o le vaa o Noa. Amen. E le i tu le ia le vaa i le sami, na, na sau le vai ma le sami e sue le vaa. Na sausau lava ma geegee ifo lava le vaa, alu ae lava le vaa, opeopea le vaa, aisea? Na tulei mai lava e le Atua. Aua te popole i mea na. Amen. Mea na te tau gasea e sue ma e tau fealuai e sue solo le mea na e fai mai o le manuia. Ia. Aua te popole, faamaoni i le mea na e te i ai. Amene. Praise God. Faamaoni i le lotu, faamaoni i le aiga, faamaoni i le galuega, faamaoni i le Malo, so o se mea e te auauna ai, fai ai le faamaoni i ina, gogoakia ai le mea e tau o le le faamaoni, ae tatala le faamaoni o le Atua seia, seia tino Keriso iā oe. Samoa, faigofie ia o le Atua. Kākou e faigata, a o le Atua e faigofie. Ah, na fai mai Iesu, lea ou te tu i le puipui ma kuikui. Ai se tatala mai le puipui. Fai mai Iesu, o au la ou te ulufale atu. Ia, talisua. Talofa ia Iesu. Ngā e kuikui ia. A o e faafofoga mai le po lenei. Se tuu ia lou olaga i le Atua. Amen. Praise Tuu ia lou ola ia Iesu. Ua lava ni aso, ua lava ni taimi sa e faalogotā ai. Sa e faia ai le lalolagi ua e fiu e fai, e leai sau mea o maua ai. Amene. Na e ulaula mai lava po o le 20 ou tausaga, lea ua 60, 80 ou tausaga, la e fai lava. E leai lava se mea o maua ai. Na o le tele o au tupe maumau. E o le ava tulou. Lea ou te le alo le upu o le Atua, leaga o mea ia lea e fai mai le Tusi Paia. E aua le faia. Mea o le tino. E faaleaga ai lou tino. A o le malumalu. A o le tino fai mai le tala a le Tusi Paia, o le malumalu o le Agaga Paia. O le taulaga. Amen. Samoa e le atunuu. O lava ia lena. Praise God. Mea foi lea ma te omai ai i luga o le polokalame. Ma te le o omai e tau atu se malotu. Ma te omai e tau atu Iesu, o le na afio mai e togiola i tatou mai le agasala. Amen. A lea ua tatou aeae i faleseu ae sao i maaomalie, ona o le a? O le alofa o le Atua. Talia nei Iesu e faimalii. Praise God. Faafio nei Iesu i totonu ia te oe. Praise God. Ioe. Ke le o fai atu ni lotu, pule a oe ma lau lotu. Ia. A o le mea lea ou te talanoa atu i oe, a e maua Iesu. Ia. O miliona oe. A e maua Iesu. Amen. Ua e maua mea uma. Praise God. Kākou ai mai, ia, e le o mau, e le o maua ni manuia, e le o a, e le o a. Sole. So mai le au soe faafofoga mai. O le manuia, o le ola, o le maua o le ola. Ia. A laina o fai atu o le manuia o le maua o le ola. O le a lau mea e fai pe a fai e oo atu taeao ua avea lou ola? O le a lau tali? Amen. O le manuia, o le maua o le ola. Ala le taeao, maua le ola fou, viia le Atua, o le manuia lena. O tupe ma taavale ma fale ma meaai ma isi mea, o mea na e tau o mea faaopoopo. Amen. A le tala Tusi Paia fai mai muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu ona faaopoopo lea o mea uma. La e fai mai e saili muamua le Malo, o ai le Malo? Le Malo la i ai Keriso. O le pule na, o le kupu na o le Malo. A e maua la le Malo, ua e maua lona kupu. A e maua lona kupu, mea uma ua manuia. Amen. Praise God. E kalia loa lea o tupe, kalia taavale, kalia fale, kalia fasipuaa ma fasipovi ma, a, ma mea ai tatou te fiafia i ai. Praise God. A, Ioe. Amene. Maua le Malo, maua Iesu. O le uiga lena o le polokalame o le taimi o le filifiliga. Filifili ia Keriso. Ia. Ke le o ma ke le o fai atu nei e filifili se lotu. Se lotu. Leaga e mafai ona e lotu. Ae ke le o maua Iesu. O le a le mea e iloa ai? A foi e iloa ai e le i suia lou olaga. E le i suia leaga lea fai mai Paulo ina ua maua Iesu, fou loga ia. Aisea? O Paulo le tagata lotu, lotu lotu Farisaio. Sa auai tagata o le Ekalesia Kerisiano i ngā vaitaimi. O Paulo e tausilimusa Paulo e ave tagata e faafalepuipui ma fasioki tagata i ona pō ia. Ae ina ua sau Paulo e alu i Tamaseko, ae vaaia le pupula malamalama mai o le, o le lagi iā Paulo. Praise God. Na teʻi ai Paulo ina ua ia susulu mai le malamalama fai mai le leo. Amen. Paulo, po o Saulo i vaitaimi na e le i suia lona igoa. Ia. Se a ua e aikui mai ai ia. Ia. E mai le tala a le tamaloa, o ai oe? Ia. Kali sao mai a le kali a le lagi, o au o Iesu. Le ua e ae tui ai. Le ua e ae tui ai. Ka u sao mai a, o au, o Iesu. Ia. Faafofoga. Amen. O i la na liliu ai le olaga o Paulo. Amen. Ioe. Tele tagata ua feliuaiga olaga ua latou iloa le malamalama o le Atua. Ioe. Na pule loa lea o oe ma le mea e fai. Ah, Ia. ae ou te le o fai atu e sui nei sau lotu. Ia. Leaga e mafai lava ona sui lau lotu ae le suia oe. Le a le mea e iloa ai? E iloa ai ou uiga ma au amio. Na e faamaualuga lava, e toe sui foi le lotu e te faamaualuga lava, e le i suia lava oe. A o le manaia la o le mea, a liu oe ma sui oe, ma e faalogo le upu, aua le toe faamaualuga, aua le toe mulilua, aua le toe faitaaga, aua le toe amioleaga, aua le makaiku, aua le faitogafiti faataulaiku, aua le makaua, aua le famisa. Ia. Vai. Tele ia o aua a le Atua. Amene. Lona uiga o lena upu aua ua faasa. Aua toe faia. Aua toe faia. Ae a? Mea ngā le tele ai mea tutupu le olaga. Ia. Leaga tau toaaga le lotu. A le tatou amioleaga ia. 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 E le alo le upu o le Atua. Amen. Ae a tatou ola le lotu ma sui tatou e pei o Paulo. Ma suia lona tagata tuai i le tagata fou, manuia lana savaliga. Fai mai ina ua ou maua Iesu, fai mai oka. Ia. Le a le mea lea e talanoa i okaoka, e talanoa i mea leaga ma mea tuai o le olaga sa ola ai. Amen. Fai mai okaoka, ina ua ou maua Iesu. E le i fai mai o, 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 o le mea lea na ua ou maua le lotu, leai, e le, e le o se lotu na maua e Paulo. O le malamalama o Iesu na susulu mai. Amen. Lea la e pei ona tatou talanoa i le vaiaso lea e fusia outou sulugatiki. Ia. Ma ia mumu a outou moli. Ia. E iloa, na maua loa e Paulo Iesu, kuku loa le moli a le tamaloa tuu i luga, Ia. laa loa ma le tamaloa, kalai loa Iesu. E le i alu e kalai se lotu. Praise God. Faafofoga mai tatou. E le i alu Paulo kalai se lotu, na alu kalai Iesu. Ia. Ioe. Amen. Alu kalai Iesu. A o Paulo sa lotu lotu Farisaio. Kala ngā le tamaloa ina ua alu talanoa ma le kupu a Akeripa. Fai mai le kala le kupu Paulo o le mea pito i sili ana ou popole ai o le tatou ekalesia. Amen. Ma e vai le mea popole ai. E popole ole ai le ekalesia. E sau le ekalesia e ave oe i le lagi. Tulou, ke le o fai atu e leaga le lotu. A lea ou te talanoa ia te oe i le mea na fai e Paulo. E le i toe alu Paulo kalai se, se ekalesia. Na alu kalai Iesu. Amen. Lea foi la ma te omai i luga nei. Ma te omai e tau atu Iesu, ma talai atu Iesu, na o Iesu e maua ai le ola e faavavau. Amene. Gogotia ai maua. Praise God. Isi foi taimi e lagona le mai, lagona le le lava, ae taumafai mai lava, aisea? Ua gogotia. Ia. Ona o le feau a Iesu Keriso. Tele o faifeau ua malaga solo i lea mea ma lea mea, oe ave Iesu, ua gogotia ona o Keriso. Ia. E a oe, e iloa pe ngai ke maimoa mai o oe le isi tagata e aoga e ave Keriso. E iloa pe ngai ke nofo mai ma e silasila mai i le tatou polokalame, ae iloa po o ngai ua sauni le Atua e faamanuia ia te oe ma e alu e faapupula ma kuku le moli ma tuu i luga e susulu aku. Ave Iesu. Amene. Susuga i faafeagaiga, ia, viia le Atua. Amen. Tatou tiute fai o le upu a le Atua. Ave ai i le faamaoni. Ia. Ave le aunoa ma le fefe. Praise God. Aisea? Leaga o i le i lo tatou manuia o le upu. Aia, aisea? Leaga sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi Ia. le upu. Ia faamanuia le Atua Samoa. Praise Ia God. ona o le tatou taimi lea ua vaai atu ua ta le Amen. 10 o le a tatou tatalo. Praise God. Faafetai lau upu Thank you, lenei po, Jesus. faafetai Agaga Paia. Yeah. Praise the Ia Lord. foi atu le viiga i lou suafa. Amen. Auauna le aoga, a o le Praise God. viiga e foi ia te oe. Thank you, Faamanuia e na maimoa mai lenei po. Thank you, Jesus. Faamanuia lau auauna ia Sau, faamanuia i maua. Thank you, Jesus. Faamagalo le faatauvaa Praise o the le Lord. tagata i ou luma. Ae foi le viiga i lou suafa Iesu. Praise God. Amene. Amen. Amene. Ia. Praise God. Samoa e le atunuu lenei po, po o le au faafofoga i le tatou polokalame. Amene. Ia, e asuasu atu foi vaimalu i puega. Amen. Se se gagana po ua le tautamalii se matala i lenei po. Ia. Ia, talitonu lava. Ia e matua atu le tatou polokalame. Praise God. Ia te outou. Aemaise foi o faafeagaiga ma auauna a le Atua sa i luga o le polokalame. Ia. Faamanuia le Alii ia te outou uma lava. Amene. Aso Sa le lotu, alu se lotu. Amen. Numera 7 o Mason Avenue. Ia. Fai ai ina le sauniga i le Aso Sa, 10 le taeao. Praise God. Ia. Ae fia asiasi atu tatou mafuta, tala atu aao ma susu atu. Ia, tuu atu foi i le faifeau e faaigoa lona address. Ia, 69 le numera le address o le falesa, Rosebank Road. Ia, a leai se lotu te alu i le Aso Sa, ia, fai le lotu i ina e amata le afa le 8 i le taeao, leai se tatou lotu i le afiafi leaga e fai le mafutaga faalepulega a le matou pulega i le aso, i le Aso Sa i le afiafi. Ae afai e leai se lotu, ia, la e fai le lotu i ina le 69 i ina i Rosebank Road. Ia, la tatalo lotu pe a leai se lotu e te alu i ai. Ae ai le lotu e, na e te lotu ai, faamaoni, Alipati. Faamaoni lotu, lotu, a e lotu, lotu faamaoni. Ia, o le suafa o Iesu, tofa se fua Samoa, manuia tofaga o lenei po, ia Iesu. Amene. Ia, le ua tulai mai le tatou taimi le uati ua 4 minute o te 10 o le taualuga ai foi na o le tatou polokalame aemaise o le tatou tautua i lenei afiafi, ia ma le polokalame taualuga ai lenei po mai ana auauna faafeagaiga. Faafetai ia i latou na faatasi mai le tatou polokalame, agalelei le Atua i malologa, agalelei foi le Atua i feau ma galuega pei ona masani ai. Faamagalo se faamatalaga le tautamalii i lou finagalo i lenei afiafi e feiloai tatou i le aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sausi fanua seuseu faasoifua ia.